I am Esfna. Ana Esfna iya. Ani Esfna. Ana Esfna. Iya Esfna. Esfna. Ana Esfna. Ana ውእቱ Esfna እኛንን We are Esfna. Esfna እኛንን We are Esfna. ጤና ይስጥልኝ ክቡራትና ክቡራን አምስተኛው የሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን የቀጥታ ስርጭት ፕሮግራማችን ላይ ደርሰናል። ወደ አምስተኛው የቀጥታ ስርጭታችን ፕሮግራም ከመሄዳችን በፊት ከሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን አለ። ለመግለጫው የፌዴሬሽኑ ፕሬዝዳንት አቶ አብይ ኑርልኝ። የሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያን የስፖርት ፌዴሬሽን በድምፃዊና ገጣሚ ሃጫሉ ሁንዴሳ ዜና እረፍት የተሰማንን ከፍተኛ ሐዘን ለመግለጽ እንወዳለን። ድርጅታችን ከሚታወቅበት አንዱ የስራ ባህሪ እና ግለሰቦች ያሏቸውን አመለካከቶች በነፃነት የሚገልጹበትን መድረክ በቀዳሚነት ማመቻቸት መቻሉ ነው። ፌዴሬሽናችን ቅራኔዎች በሚነሱበት ማንኛውም አይነት ጉዳዮች ላይ መነጋገርንና መደማመጥን ከሁሉ በላይ ያስቀድማል። በዚህ አይነት የመቻቻልና የመግባቢያ መርህ በርካታ መሰናክሎችን ባለፉት 37 ዓመት ውስጥ ማለፍ ችለናል። የጋራ ራዕይን የመገንባት አቅማችን የሚለካው የተለያዩ ተቃራኒ አመለካከቶችን በምናስተናግድበት ችሎታና ባህልም ጭምር ነው ብሎ ድርጅታችን ያምናል። በጠረጴዛ ዙሪያ ሊፈቱ የሚችሉ ልዩነቶችን በእስራትና በእንግልት ለማስቆም መሞከር፣ በማስተማርና በማስተዋል መፍትሄ ላይ ሊደረስባቸው የሚችሉ ቅራኔዎችን የሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያ የስፖርት ፌዴሬሽን። ክቡራትና ክቡራን ያዳመጣችሁት በአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ አሳዛኝ ሞት ምክንያት የሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን ፕሬዝዳንት አቶ አብይ ኑርልኝ በፌዴሬሽኑ ስም የሰጡትን መግለጫ ነው። ጤና ይስጥልኝ ክቡራትና ክቡራን፣ ዛሬ አምስተኛው የሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን የቀጥታ ስርጭት ፕሮግራማችን ላይ ደርሰናል። ወደ አምስተኛው የቀጥታ ስርጭታችን ፕሮግራም ከመሄዳችን በፊት ከሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን መግለጫ አለ። ለመግለጫው የፌዴሬሽኑ ፕሬዝዳንት አቶ አብይ ኑርልኝ። የሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያን የስፖርት ፌዴሬሽን በድምፃዊና ገጣሚ ሃጫሉ ሁንዴሳ ዜና እረፍት የተሰማንን ከፍተኛ ሐዘን ለመግለጽ እንወዳለን። ድርጅታችን ከሚታወቅበት አንዱ የስራ ባህሪ መወያየትና ግለሰቦች ያሏቸውን አመለካከቶች በነፃነት የሚገልጹበትን መድረክ በቀዳሚነት ማመቻቸት መቻሉ ነው። ፌዴሬሽናችን ቅራኔዎች በሚነሱበት ማንኛውም አይነት ጉዳዮች ላይ መነጋገርንና መደማመጥን ከሁሉ በላይ ያስቀድማል። በዚህ አይነት የመቻቻልና የመግባቢያ መርህ በርካታ መሰናክሎችን ባለፉት 37 ዓመት ውስጥ ማለፍ ችለናል። የጋራ ራዕይን የመገንባት አቅማችን የሚለካው የተለያዩ ተቃራኒ አመለካከቶችን በምናስተናግድበት ችሎታና ባህልም ጭምር ነው ብሎ ድርጅታችን ያምናል። በጠረጴዛ ዙሪያ ሊፈቱ የሚችሉ ልዩነቶችን በእስራትና በእንግልት ለማስቆም መሞከር፣ በማስተማርና በማስተዋል መፍትሄ ላይ ሊደረስባቸው የሚችሉ ቅራኔዎችን በማግለልና በማሸማቀቅ ለማስታረቅ መሞከር፣ እንዲሁም በጠቅላላው የነፃነትን መንገድ ዘግቶ የግለሰቦችን ሐሳብ ላለመስማት ኢሰብአዊ ድርጊቶችን በመፈጸም አልፎም የሰውን ልጅ ነፍስ ያላግባብ
በማጥፋት አንድነትን መፍጠርና ዋስትና መስጠት አይቻልም። ድርጅታችን በድምፃዊ ሃጫሉ ሁንዴሳ ህይወት መጥፋት እጅግ አዝኗል። ለድምፃዊ ሃጫሉ ቤተሰቦችና የሙዚቃ አፍቃሪዎች በሙሉ መጽናናትን እንመኛለን። በኢትዮጵያ ሰላምና መረጋጋት እንዲሰፍን ዘወትር እንጸልያለን። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። የሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያውያን የስፖርት ፌዴሬሽን። ክቡራትና ክቡራን ያዳመጣችሁት በአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ አሳዛኝ ሞት ምክንያት የሰሜን አሜሪካ የኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን ፕሬዝዳንት አቶ አብይ ኑርልኝ በፌዴሬሽኑ ስም የሰጡትን መግለጫ ነው። እጅግ የተከበራችሁ ወገኖቻችን በድጋሚ የከበረ ሰላምታዬ ይድረሳችሁ። ስርጭታችንን ጀምረናል። የሳምንቱን ፕሮግራም ላስታውሳችሁ። ዛሬ በወጣቶቻችን ጉዳይ ላይ ነው የምናተኩረው። ነገ ደግሞ በሴቶች ዙሪያ ሰፊ ውይይት ይኖረናል። ሐሙስ የክብር እንግዶቻችን የ35 ዓመት ትዝታን እናነሳለን። አርብ በኢትዮጵያ ቀን እንደምቅና ቅዳሜ የመዝጊያው ምሽት የስንብታችን ፕሮግራም ይሆናል። ታዲያ ለመሸጋገሪያ ይህንን የታዋቂውን አርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳን ሙዚቃ እጋብዛችሁና ዋሽንግተን ዲሲ ወደሚገኘው ወደ አዲሱ አበበ አልፋለሁ። Galaanni gibee guutus laktubbi diru nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. Galaanni gibee guutus laktubbi diru nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Maasokon harraageessi jimma maasokon qallatee furdata maasokon qallatee furdata maasokon namni michuu qabu maasokon hammatee dhungata maasokon hammatee dhungata maasokon namni michuu hin qabne maasokon qobaaduu dubbata maasokon qobaaduu dubbata jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne yaada keetanii qobaa gunguma malee maraanne jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne yaada keetanii qobaa gunguma malee maraanne kan koolaphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna suusii buna addafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu kan koolaphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna suusii buna dafanii danfisu maasoo dhabnaan akkamiin callisu. Wakosi Galaanni gibee guutus laktubbi diruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. Galaanni gibee guutus laktubbi diruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu halkaniif guyyaa nama deemsisa. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti
gibee gaman jaaladhe sanyii mootii. Masuk kan shagari galu, masuk gurgurate gala, masuk gurgurate gala, masuk marina sukatu, masuk buntuta ke jala, masuk buntuta ke jala, masuk buntut ninda muta, masuk surupa ke jala, masuk surupa ke jala. Jimma jirtati kubansi kaba biyaan fagaanne. Yaada keessanii kophaa gonkumaa malee maraane. Jimma jirtatti qubansi qaba biyyaan fagaanne. Yaada keessanii kophaa gonkumaa malee maraane. Kan koolaphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayyo suusii buna dafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu. Kan koolaphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayyo suusii buna dafanii danfisu maashoo dhabnaan akkamiin callisu. Kan koolaphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayyo suusii buna dafanii danfisu maashoo fi hafanii raffisu. Kan koolaphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayyo suusii buna dafanii danfisu maashoo dhabnaan akkamiin callisu. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Anso sodaate barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. ይህንን ለአንድ ሳምንት ወገኖቻችን ጋር ለመድረስ ያዘጋጀነውን የሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን ሳምንታዊ ዝግጅት ስፖንሰር የሚያደርጉልንን ድርጅቶች ላመስግን። በዳላስ ቴክሳስ ደስታ ኢትዮጵያ ምግብ ቤት 12101 ግሪንቪል አቬኑ ላይ ነው የሚገኘው ዳላስ ቴክሳስ። ይህ የደስታ የኢትዮጵያ ምግብ ቤት ይህንን ዝግጅታችንን ስፖንሰር ስላደረገልን ከልብ ነው የምናመሰግነው። የድርጅቱን ባለቤት ማህደርን እናመሰግናለን። የደስታ የኢትዮጵያ ሬስቶራንት ስልክ ቁጥር 214-575-9004 214-575-9004። ሌላው ሳምንታዊ ፕሮግራማችንን ስፖንሰር ያደረገልን ኦል ስቴት ኢንሹራንስ የአብስራ ኢንሹራንስ ኤጀንሲ የተባለ የሚታወቀው ነው። በ9090 ስኪልመን ስትሪት ዳላስ ቴክሳስ ነው የሚገኘው 75243 ለመኪና ለቤትና ለመሳሰሉት የኢንሹራንስ አገልግሎት በመስጠት ይታወቃል። ይህ የኢንሹራንስ ድርጅት የድርጅቱንም ባለቤት አቶ ያሬድ ፈለቀን ይህንን ፕሮግራማችንን ስፖንሰር ስላደረገልን ከልብ ነው የምናመሰግነው። የኦል ስቴት ኢንሹራንስ የአብስራ ኢንሹራንስ ኤጀንሲ አገልግሎት ለማግኘት ስልክ ቁጥር 214-557-3972 214-557-3972። ጤና ይስጥልኝ። ይህንን ፕሮግራማችንን በመላው ዓለም የምትከታተሉ ወገኖቻችን ዛሬ ይህንን የቀጥታ ስርጭታችንን ከጀመርን 5ኛ ቀናችን ነው። ነገር ግን የመክፈቻው ስነ ስርዓት ጀምሮ እግር ኳሱ በዓሉ ከተጀመረ ደግሞ 3ኛው ቀን ላይ ማክሰኞ ላይ ደርሰናል ማለት ነው። በጣም የሚያሳዝን ነው መቼም በትላንትናው ዕለት የሰማነው በጣም ወጣትና በጣም ተወዳጅ ድምፃዊ አጫሉ ላይ የደረሰው ግድያ አሳዛኝና ሊኮነን የሚገባ ነው። በጣም ቤተሰብ ኃላፊ ነው። ህይወቱን ያጠፉ ሰዎች ምን አይነት አእምሮ ምን አይነት አስተሳሰብ እንዳላቸው የሚገርም ነው በእውነት። እንደው ዘው በመቼም ካነሳ ነው ያው ቀደም ሲል ስለ አርቲስቶች ስናነሳ እሱን እግረ መንገዳችን ለማንሳት ነው እንጂ ወደፊት ምናልባት ማርብለት በስፋት እንመጣበታለን። አርቲስቶች እናቀርብ እንዳም ከቻልን አቅርበን እንዋያለን። አጫሉን የገደሉም ያስገደሉም ሰዎች ግን ፖለቲካ የሰሩ መስሏቸው ከሆነ ምንም አልሰሩም። ትርፋቸውም ዜሮ ነው በእውነት። ሰውን መግደል ማሸነፍ አይደለም ወይም አሸናፊነት አይደለም።
ይሄ ወጣት ልጅ ድምፃዊ ነው። ሀገሩን ያስጠራው በዚህ በሙዚቃ ወይም በኪነ ጥበብ ሙያው ነውና ምን አይነት ጭካኔ እንደሆነ ለማንም ሰው የሚገባ ነገር አይደለም። ትላንት ሰማኔ በጣም ነው ያዘንኩት። ይሄ 36 ዓመት ልጅ ወጣት ልጆች አባት ቤተሰብ አባት ለዚህ መዳረጉ በጣም አሳዛኝ ነው። የተነሳ አንዳንድ ሰዎች ስሜታቸውን መቆጣጠር አቅቷቸው አንዳንድ ጥፋት ሲያደርሱ እንደሰምተናል። ከተማው በአዲስ አበባ አካባቢ ታታዎች እንዳሉ ሰምተናል። ይሄ ሁሉ በጣም አስፈላጊ አይደለም። አደብ መግዛት ያስፈልጋል። ያሳዝናል። የዚህ ወጣት ደግሞ በዚህ የተነሳ ሀገር እንድትፈርስ ሀገር እንዲመሰቃቀል ማድረግ የለብንም። ይህንን ነገር በሆነ ሰው በረጋ መንፈስ ያስብበት ይገባል። በጣም መልኩ የሰውን ህይወት ማጥፋት ሊኮነን የሚገባ ነገር ነው። ወጣት ነው፣ ቀደም እንዳልከው የልጆች የቤተሰብ ኃላፊ ነው። እናቱም በህይወት እንዳሉ ነው የተከታተልኩትና እንደሳቸው ሆኖ ማሰብም ያስፈልጋል። በእውነት ለቤተሰቡ በዚህ ጉዳይ ለተጎዱ ሁሉ እግዚአብሔር መረጋጋትን ይስጥልን። በጣም በጣም አሳዛኝ ነገር ነውና ይህንንም ወጣት ታዋቂ አርቲስት ነፍሱን በገነት ያኖርልን። መልካም እንግዲህ ደግሞ ወደሚቀጥለው ጉዳይ እንለፍሰው ጋር በዛሬው ዕለት በወጣቶች ዙሪያ ነው የምናወያያችሁ ወይም የምንወያየው። አዲሱ እንደምታውቀው እንግዲህ ትልቁ በተለይ ከቅርብ ጊዜ ወዲህ የወጣቶቹ ቁጥር ምን ያህል እየጨመረ እንደሄደ የኛ ሽማግሌዎቹ እየቀነሰ እንደሄደ ነው። እንደው በጣም በዓሉን ከሚያደምቁትና ከሚናፍቁት ኢትዮጵያን ሳያውቋት እዚህ ተወልደው እዚህ ያደጉት ወጣቶች ናቸው ባንዲራቸውን ለብሰው ሳምንቱን ሙሉ የማይለዩትና በሌላ በኩል ደግሞ ፌዴሬሽናችን ለዚህ ከተማ ለሚኖሩ ጎበዝ ተማሪዎችን አወዳድሮ ስኮላርሺፕ ይሰጣል። እነሱን አነጋግረናል። ሀናና ያሬድ ናቸው። ሳሙኤል ደግሞ በተለይ ይሄ የጥቁር ህይወት ዋጋ አለው ብላክ ላይፍ ማተር የሚለው ጉዳይ ያው ሰሞኑን በጆርጅ ላይ ደረሰው ነገር ያው ስንከታተል ነው የኖረውና ይህንኑ በመለከትም ሰፋ ያለ ውይይት እናደርጋለን። ስሜታቸውን ለመግለጽና በዚህ ጉዳይ ላይ ማብራሪያ ለመስጠት ተዘጋጅተዋል። እዛ ላይ ነው የምናተኩረው። በሌላ በኩል የፌዴሬሽኑ ሁለት የቀድሞ ፕሬዝዳንቶች በዚህ በስኮላርሺፕ ጉዳይ ላይ ትኩረት ያደረጉትን በመወከል በእነሱም ጊዜ ብዙ ተሳትፎ ስለነበረ አቶ ዳዊት አጎናፍርና አቶ ጌታቸው ተስፋዬም እንደዚሁ የዚህ ውይይታችን ተካፋይ ይሆናሉ። ሰፋ ያለ ውይይት ነው የሚኖረን ዛሬ አዲሱ በዚህ ዙሪያ። መልካም ዘውገንም እንዳልተው ሰላምታይን ላቀርብ አድማጭ ተመልካቾች እንደምንሰነበታችሁ። የወጣቶቹ ነው እኛ ሽማግሌዎቹ የሚል ቃል ተናግራል። ራስህን ችለህ ሽማግሌ መሆን ትችላለህ። ተመልካቾችም እንደሚመለከተው እንግዲህ በፀጉሩ ገባ ያለ ነው ሽማግሌ የሚባል እኔ አይመለከትም። መልካም ልክ ነው። ይሄ ፌዴሬሽን ይገርማል። ወጣቶችን ከአመት አመት በይበልጥ እያሰባሰበ ነው። በዓሉም የወጣቶች ይሄ ደግሞ መሆኑ አስፈላጊ ነው፣ ግድም ነው። ለምን ወቅቱ የወጣቶች ነው። ዛሬ በዓለማችን ከሚገኘው ህዝብ ቁጥሩ ከፍተኛ የሆነው የወጣቱ ነው። በኢትዮጵያም እንኳን እንደሚታየው ወጣቶች በብዛት ስላሉ አስተዳደሩንም መንግስታዊ ስራውንም ብዙ ኃላፊነቶችን ለወጣቱ መተው አለብን። ወቅቱ የወጣቶች ነው ይባላልና በእውነቱ ለዚህ ለፌዴሬሽኑ በዓል የአሜሪካ ድምጽ እኔን ወደ በዓሉ ሲልከኝ በወጣቶቹ ላይ ማትኮር እንዳለብን ብዙ ወጣቶች ስላሉ ትኩረት አልተሰጣቸውምና የሚዲያ ሽፋን መስጠት አለበት እያሉ መስሪያ ቤት ሲልኩኝ አለቆቼም ባልደረቦቼም ይነግሩኛልና ግድ ነው። ይሄ ስብስብ ለወጣቱ ትንሽ ነገር አለ፣ ትልቅ ነገር ነው። እርስ በርስ ይገናኛሉ፣ እንደማንኛችንም እርስ በርስ አላማቸውን ይለዋወጣሉ፣ ልምዳቸውን ይለዋወጣሉና የወጣቱ ቀን ዛሬ ራሱን ችሎ መታሰቡ በጣም ተገቢና ከዚያ አኳያ እንግዲህ አንዳንድ ነገሮችን አብረን እናነሳለን። ሰው በትክክል የወጣቱ ወደዚህ የመምጣት ነገር ባለ 37 ዓመት ታሪክ ያለውን ድርጅት ተረካቢ እንዳለው የሚያሳይ ነውና እኔ ከግምቴ በላይ ነው እነሱ ስሜት በአጠቃላይ የሀገር ፍቅር ስሜታቸውን ልጆቻችንን ስናይ ኢትዮጵያ እንደዚህ አይነት ስሜት ሊኖራቸው የቻለው ምናልባት ወላጆቻቸው ጥሩ ሰርተው ነው ወይንስ የኢትዮጵያዊነት በደም ውስጥ ዝም ብሎ የሚመጣ ነገር ነው እንድትል ነው የሚያደርገና በጣም የሚገርም ነው በየጊዜው የምናየው ነገር።
በሌላ በኩል እንግዲህ ዛሬ የምናነሳው በዚህ በምንኖርበት በአሜሪካን ሀገር የጥቁርነት ጥቁር የመሆን የቆዳ ቀለም በቆዳ ቀለም ችግርን አስመልክቶ በየጊዜው ነው የሚደርሰው። በየጊዜው ሰዎች አላግባብ ይገደላሉ። ወጣቶች ልጆቻችን ቅድም ያነሳናቸው ሁሉ ጊዜ አደጋ ላይ እንደሆኑ እንድንገምት ይህንን በመሰለ በሰለጠነ ዓለም ውስጥ ጥቁር መግባት የማይቻልበት ደረጃ መደረሱ በጣም የሚያሳዝን ነውና እዚህ ላይም ትኩረት ሰጥተናል። ልናስብበት የሚገባ ነው። ደግሞ ይሄ ነገር እኮ እኛንም እዚህ ሀገር እንግዲህ ከ30 በላይ ቆይተናል። በዚህ ውስጥ ነው ያለፍነው። ሁላችንም የነካ ነገር ነው። ብዙ አናነሳውም እንጂ ለህይወታችን ከፍተኛ የሆነ ችግር እየገጠመን ነው የደረስንበት ደረጃ የደረስነው። ቀላል ነገር አይደለም። ቀደም ሲል ያነሳው ወጣትም በቅርቡ በአሰቃቂና በጭካኔ የተገደለውን ጥቁሩን አሜሪካዊ ለማሰብ በተደረገው እንቅስቃሴ ወጣት ሳሙኤል መካፈሉን ገልጸህልናል። ይሄ ወጣት ለብዙ ወጣቶች ምሳሌ ሊሆን የሚችል ነው። ይህ አይነቱ ነገር በየጊዜው እየተደጋገመ ነው። ቅርቡም ከዛ ወዲያ አትላንታም የተገደለው ጥቁር ወጣት እናውቃለን። እንዲህ አይነቱ ነገር ተደጋጋሚ ነው። አንድ እንደው በዚህ አጋጣሚ ማንሳት መፈልገው አንድ ወዳጄ መርሴዲስ ይነዳል። ፖሊስ ቆመኛለ ያስቆም ምንም እንዳላረኩ እርግጠኛ ነኝ አለ። ግን እንደመጣ ለምን እንደምንዳስቆምኩ ታውቃለህ ወይ ሲለኝ አዎ መርሴዲስ ስለምናናደው ስለው ደንግጦ እውነቴን እኮ ነው ይሄ ሀፍን ያደረገ የሆነ ነገር ነው እናጫውተኝ ጓደኛዬና ለምን እንዳስቆምኩ ታውቃለህ ሲለው አዎ መርሴዲስ ስለነዳው ነው ሲለው ሰውየው ያሰበው ይሁን ያላሰበው ነገር ይሁን ደንግጦ ብዙውን ነገር በልተጠንቀንዳ መስመር እየለዋወጥኩ ስላየሁ ነው ደህና ነው ሆይ ምናምን ብሎ አንቶ ሸኘኛልና እንዲሁ በውሃ ቀጠነ ጥቁሮችን እያስቆሙ የሚያሳቅቁና ለጥቃትም የሚዳርጉ ስልጣናቸውን በአግባቡ የማይጠቀሙ ባለስልጣናት እንዳሉ እናውቃለን። ይሄ በየዓመቱ የሚቀጥል ነው። ወጣቶችም ይሄን ነገር ሊዋጉ አንዱ ይሄ ነው። ሌላው ወጣቶችን ነገር ስናነሳ ከፌዴሬሽኑ ጋር ዘውገ ብዙ ወላጆች በፌዴሬሽኑ ላይ ቅሬታ ያሰማሉ። በተለያየ ጊዜ ነው ማንተም ገልጠናል በየፕሮግራሞቻችን። ለታዳጊዎቹ የተወሰነ ቀን ይያዝና ያ ቀን ግን ተግባራዊ አይሆንም። በእውነቱ አሁን እንዲህ አይነቱ አጋጣሚ የፌዴሬሽኑ ኃላፊዎች ስለሚሰሙ ረጋ ብለው ስብሰባ ምናምን ጨዋታ ስለሌለባቸው ይሄ ጥሩ አጋጣሚ ነው እናንተ መልእክታችን ለማስተላለፍ። ወጣቶች ግጥሚያ ያደርጋሉ ተብሎ ፕሮግራም ይወጣል። ያ ግጥሚያ ግን ስርዓት ባለው መልክ ሲደረግ አላየንም። ይሄን ፕሮግራም ማካሄድ ያለብን ወጣቶች የወጣቶች ወላጆች ከዚህ ከቬንደሮ አካባቢ መጥተው ሜዳ በሚሆኑበት ጊዜ በትልቅ በሚከበርበት ጊዜ ቦታ ሰጥተው ማካሄድ አለብን። እነሱን 15 20 ደቂቃ ጫውቶ መበተን ዋጋ የለውም። ቦታ ሊሰጣቸው ይገባል። እናንተ የዚህ ፌዴሬሽን ተረካቢ ናቸውና ለእናንተ ከፍተኛ ግምት አለን የሚለውን መልእክት በደንብ ልጆቹ እንዲረዱ ማድረግ ያስፈልጋልና ለልጆቹ መጠበቂያ ቦታ የጨዋታም ጊዜ ተሰጥቶ በእውነቱ ፌዴሬሽኑ በየዓመቱ ብዙ ፕሮግራሞች ያወጣል። እግር ኳስ ሌላ ስፖርቶች ለምሳሌ ሁሌ ይደረጋሉ ይባላል። ገመድ ጉተታ፣ የቅርጫት ኳስ የመሳሰለ አንዱም ስፖርት በወጉ ሲካሄድ ያላየው ከይቅርታ ጋር አሁን ማሰብ አለበት ፌዴሬሽኑ በስነ ስርዓት የሙሉ ማድረግ አለበት ለማለት ነው። እኔ መቼም ያው ዲፌንድ ታረጋለህ ነው የምትለኝ። ዲፌንድ ላረግ ነው እንደተለመደው። ለምሳሌ በነገው ዕለት የምናቀርበው የሴቶች እግር ኳስ ውድድር አለ። የቅዱስ ሚካኤል የሴቶች እግር ኳስ ቡድን ካነሳው ዘንዳ በየዓመቱ ይመጣሉ። አይቀሩም። ጎበዞች ናቸው። ቡድናቸውም ይረዳቸዋል። በእምነት የግርማ ታፈሰ ልጅ ነች ብዙን የምታስተባብረው። በየከተማው ያሉትን ቡድኖች እንዲመጡ በየጊዜው ጥሪ ታደርጋለች። ቦርዱ ላይ መጣ ቡድኖች ተጫዋቾቻቸውን ይዘው እንዲመጡ አይመጡም። እንዳልከው ሙከራው ወጣቶችን በመለከት ያልከው ላይ ምንም ጨምረው ነገር የለም። የበለጠ መጠንከር አለበት። ግን አንዳንዴ ህብረተሰቡ በየቡድኖቹ እያንዳንዱ 31 ቡድን ሴቶችንና ወጣቶችን አጠናክሮ ይዞ የመምጣት ኃላፊነት ሊረከቡ ይገባል ወደፊት እና ይሄ እንደው መድረኩን በሌላ መድረክ በሰፊው የምንነጋገርበት ነገር ነው። ጥሩ ነገር ነው ያነሳውና
ፌዴሬሽኑ ይሄን ነገር ሊያሟላ እንዲችል ከታች እንዲመጡ ኮሚኒቲውም ሆነ እያንዳንዱ ቡድኖች መገፋፋት አለባቸው። አሁን የተደረገው የሴቶች የተደረገው ሙከራ አይመጣም፣ አንድም የመጣ ቡድን የለም እና ችግርም አለ። ግን በየጊዜው ይህን ነገር መጨቅጨቃችን ምናልባት በየከተማው ያሉት ህብረተሰብ አካላትና ቡድኖች እንዲያስቡበትና የሴቶችና የወጣቶች ቡድን እንዲያመጡ አንድ፣ ሁለተኛ ቀደም እንዳልከው የተመቻቸ ልጆቹ የተመቻቸ ቦታ እንዲኖራቸው አንድ ሁለት ጊዜ ተሞክሮ ልጆች መጫወቻ ተሰርቶ ነበር። ግን ለምን እንደ የሆነ ችግር ገጥሞ ቀርቶ ሊሆን ይችላል። ሆኖም ግን ጥሩ ነጥብ ነው ያነሳው፣ ሊታሰብበት የሚገባ አጠቃላይ ነገሩን ለትችት ወይም ለነቀፋ ሳይሆን ማስታወስ ነው የሚያስፈልገው። ቅድም እንዳልኩ የፌዴሬሽኑ ባለስልጣን ዳው የሚመለከታቸው ሰዎች በአሁኑ ሰዓት ምንም አጣዳፊ ነገር ስለሌላቸው ይሄን ፕሮግራም ሲሰሙ እንደ ትምህርትና እንደ ማንቂያ አይተውት እንዲዘጋጁ ነው። ለምሳሌ ሴቶች አይቻለሁ። የቅዱስ ሚካኤል ሴቶች የግርማ ታፈሰ የምታዘጋጃቸው ይመጣሉ። ለምን እነሱ ብቻ ለምን ለሚለው ጥያቄ መልሰህልኛል። ወላጆች አይልኩም ብለኸኛል። አሁንም ቢሆን እንደገና ፌዴሬሽኑ ጋር መለሳለሁ። ለምን በየስቴቱ ያሉ ቡድኖች ያሉ በዚህ የቡድኖቹ አሰልጣኞች የወንዶችን እግር ኳስ እንደሚያዘጋጁ ሁሉ የሴቶች ቡድን አንድ ቡድን እንዲኖር ቅስቀሳ ቢያረጉ ኮሚኒቲውን ገንዘብ እንዲሰጧቸው ሲያሰባስቡ ከሴቶችም ከእህቶቻችን ከልጆቻችን ቡድን መስርቱና ላኩል ስጡን ብለው ያስታውሱ ይገባልና ቅስቀሳ ከማድረግ ነው እንጂ በእውነቱ ህብረተሰቡ ማስብበት ሆኗል። ሄደንስ ምን ዋስትና አላቸው ልጆቹ ሰላም ይመለሳሉ የሚልም ስጋት አለና ለዚህ ደግሞ ስጋት ምንም ሊኖር እንደማይገባ ማረጋገጫ አይነት መስጠትና ማስተማር ይገባል ነው። ትክክል ነው። እንግዲህ የሴቶችን ጉዳይ ነገ እንደገና እናነሳዋለን። በሰፊ የሆነ ዝግጅት አለ ሴቶችን በሚመለከት ወጣቶቻችንን እናስተናግዳለን። ዛሬ ሰፋ ያለ ውይይት እናደርጋለን ቅድም ከጠቀስኳቸው እንግዶቻችን ጋር። እንግዲህ ይህንን ፕሮግራም የምትከታተሉ ወገኖቻችን ቀደም በመግቢያው ላይ እንደገለጽኩት የዛሬው ውይይታችን የሚያተከረው ወጣቶች ላይ ነው። አሁን አንተ ያነሳው ጉዳይ ሴቶችንም ጉዳይ ሰሞኑን ገና ዛሬ ማክሰኞ ነው። እያንዳንዶቹን ነካ ነካ እናደርጋለን። እንደ ማስታወሻ ይወሰድልኝ። እንደ ማስታወሻ ተወስደልኝ። በነገር ላይ መነሳትም አለባቸው። በእውነት መነሳት ያለባቸው ነው። አጋጣሚ ስናገኝ እነዚህን ሁሉ ነገሮች ነገም ተነገ ወዲያም ብናነሳቸው ክፋት የለውም። በነገር ላይ እነ ዳዊትን ጌታቸውን ታናግራለህ። ሁለቱም በእውነቱ በአመራራቸው ወቅት በጣም የሚደነቁ ጎበዞች ናቸው። ጌታቸው በተለይ ብዙ ችግሮችን አልፎ ፌዴሬሽኑን ለዚህ ያደረሰ ሰው ነው። ብዙ ያደረገው አስተዋጽኦ አለው። ለዳዊት ደግሞ እኔ የተለየ ስሜት አለኝ። በጣም ሲጫወት ጀምሮ ስለማውቀው ጨዋታውንም ስለምወድለት ጠዋት በጣም ሸጋ ስለሆነ በዚህ አጋጣሚ የከበረ ሰላምታ አቅርብ። ሁለቱም እንደዚህ አይነት ሰዎች እዚህ ፌዴሬሽን ውስጥ መኖራቸው መሆኑ በጣም ደስ የሚል ነውና ብዙ ሰዎች አሉ ፌዴሬሽኑን ስላነሳ በመልካምነታቸው ለፌዴሬሽኑ እንግዶች ክብር በመስጠት እነሱን በማስተናገድ ቀርቦ በማነጋገር የሚረዱ አሉ እንደነታየ አይነት ሰዎችና እነዚህም በእውነቱ በዚህ አጋጣሚ ማንሳትና ማመስገን ይገባል። ሰው ትክክል ነው። ዳዊት እንዳልከው ተጫዋች ሆኖ መጣ፣ እየተጫወተ ነበር። እየተጫወተም የቦርድ አባል ሆኖ እየተጫወተ ነው ኤግዚኪዩቲቭ ኮሚቴ አባል የሆነውና በወጣትነቱ ነው አመራር ቦታ ላይ የሆነው። እንደማንኛቸውም ቀደም እንዳሉት አመራሮች የበኩሉን አስተዋጽኦ አድርጎ ነው ያለፈው። አቶ ጌታቸው እንዳልከው አቶ ጌታቸው ተስፋዬ በተለይ ያንን ችግር ጊዜ መቼም ሁላችን የምናስታውሰው ነው። ፌዴሬሽናችን ላይ ፈተና የገጠመን ጊዜ ነበርና በዛ ሁኔታ ላይ ቆራጥ አቋም ይዞ ያደረገው ከፍተኛ ተጋድሎ በተለያየ መልኩ ፌዴሬሽኑን ለማዳን ከተደረገው መረባረብ አኳያ ትልቅ ቦታ ይሰጣል ብዬ ነው የምገምተውና ጥሩ ነገር ነው አስታወስከኝ። ኩራትና ኩራን እንግዲህ ወደ ቀጣዩ ፕሮግራማችን ነው የምናልፈው። እንግዶቼ መግባት ጀምረዋልና ወደ እንግዶቼ ልዞር ነው። አመሰግናለሁ አዲሱ ከዋሽንግተን ዲሲ ሁልጊዜ እየመጣ ከኔ ጋራ በመስራትህ ጊዜ አለ። ለነገሩ እንኳን አሁን ቤት ነው ያለው ፈተነ ለማለት ነው አይደለም። በጦረታም በኮሮናም ቤት ነው ያለው። ግን በጣም ከልብ አመሰግናለሁ በእውነት ፈቃደኛ በመሆን ዘውስትልኝ ዘውጋ ይናገራል። ፎቶ እንደተባለው ፎቶ ብዙ ነገር ይናገራልና ዛሬም የፎቶ ዝግጅቶች አሉን፣ ፎቶግራፎችን እናቀርባለን። ወደ ዋናው የወጣቶች ጉዳይ ፕሮግራም ከማለፋችን በፊት ታዲያ
ይህንን ሙዚቃ እንጋብዛችሁና ወደ ወጣቶቻችን ጉዳይ እናልፋለን። Hope Entertainment. አዎኔ ሁሉም ነው አገሬ ደስተኛ አድርጎኛል ካንቺ መፈጠሬ ፈጥሮሽን ሰጥቶ ፈላጊሽም በዝቶ ሁሉም የሌልሻል ባንቺነትሽ ኮርቶ የኔ እኔ ማልኩሽ የኔ የራሴ ኢትዮጵያ ማንነት ደሜ የኔ የሞቱልሽ እናት አባቴ ማትሸጭ ለኔ ነሽ ጌጤ ቤቴ በኔ አልተጀመርሽ መቼም በኔ አትቆሚ መኖርሽ ጅረት ነው ይፈሳል ዘላለ አንዳንዴ ቢጨልም ነውና ሊነጋ መቼም ከታከስሚ አበባ ነሽ ለጋ የኔ እኔ ማልኩሽ የኔ የራሴ ኢትዮጵያ ማንነት ደሜ የኔ የሞቱልሽ እናት አባቴ ማትሸጭ ለኔ ነሽ ርስቴ ጌጤ ኧረ አገሬ ስትኖሪ ነው መከበሬ ኧረ አገሬ ባንቺ እኮ ነው መከበሬ ከሸገር ነቀምት እስከ ባሌ ወላይታ ሶዶ መቀሌ ባህር ዳር ደሴ ሻሸመኔ ሁሉም ቤቴ ነው ሁሉ አገሬ ጎንደር አፋር አርሲ ሮቤ ጅማ ማርቆስ ሐረር ቤቴ ራያ ዋሳና ሰላሌ ጋምቤላ አፋር ሻሸመኔ በደቡብ ምስራቅ ምዕራብ ሰሜን የሚነጥቀኝ ኧረ ማን ነው ቤቴ የኔ እኔ ማልኩሽ የኔ የራሴ ኢትዮጵያ ማንነት ደሜ የኔ የሞቱልሽ እናት አባቴ ማትሸጭ ለኔ ነሽ ርስቴ ጌጤ ሁሌ ሰላም ሁኚ ሁሌ ጤና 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 ኧረ አገሬ ስትኖሪ ነው መከበሬ ሰላም ሁኚ ሁሌ ጤና ኧረ አገሬ ባንቺ እኮ ነው መከበሬ ሰላም ሁኚ ሁሌ ጤና ለኔ ኢትዮጵያዊ ከሆንክ ባንተ አልተጀመረችም ባንተ ማጠፋም ትቀጥላለች ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ከባህር ከብሱ ከሰፊው ውቅያኖስ በሚመጣ አየር በሚነፍሰው ነፋስ ያለን መልካም ምኞት ያለን ቀና መንፈስ የሰላም ጥሪያችን መልእክታ
ያላቸው የዱር አራዊቶች አዋፍ በጎጇቸው ሁሉም በያሉበት በየበኩላቸው የሰላሙ ፋና ይድመቅ ይብራላቸው በዓለም ይስፈንልን ሰላም በዓለም ይስፈንልን ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሕፃናት እንዲያድጉ የሰላም ጥሪያችን መልእክታችን ይድረስ የተበከለ አየር ጠፍቶ ከላያቸው የዱር አራዊቶች አዋፍ በጎጇቸው ሁሉም በያሉበት በየበኩላቸው የሰላሙ ፋና ይድመቅ ይብራላቸው በዓለም ይስፈንልን ሰላም በዓለም ይስፈንልን ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሕፃናት እንዲያድጉ በንጹህ አእምሮ ነፃ ሕሊናቸው ጎልብቶና ዳብሮ ወጣት ሽማግሌ የሰው ዘሮች ሁሉ ሰላም ለዓለማችን ይላሉ በሙሉ ዘንባባ ዘንጥፈን እርግቦቹን ለቀን ዘር ቀለም ሳንለይ ጥላቻን አርቀን ለሰው ልጆች ደስታ ለሰው ልጆች ፍቅር ከአጽናፍ እስከ አጽናፍ ለሰላም እንዘምር በዓለም ይስፈንልን ሰላም በዓለም ይስፈንልን ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ይሄንን ፕሮግራም ስፖንሰር ያደረገልን ድርጅት ኔሽንስ ሪያሊቲ ኔትወርክ ነው። ለመኖሪያ ቤት ወይም ለንግድ ቤት ለመግዛት እና ለመሸጥ ሲያስቡ ዘውገ ቃኞ አናግሩ።
ስልክ ቁጥር 214-208-0434 ይሄንን ፕሮግራም ስፖንሰር ያደረገልን ድርጅት ኔሽንስ ሪያሊቲ ኔትወርክ ነው። ሌላው ይህንን ሳምንታዊ ፕሮግራም ስፖንሰር ያደረገልን ኦፓል ዴንታል የተባለ የሚታወቀው የጥርስ ሕክምና ድርጅት ነው። የጥርስ ሐኪም ዶክተር ዳዊት ጎሽሜ የታወቁ የጥርስ ሐኪም ናቸው። አድራሻቸው 1336 ኖርዝ ጋሎዌይ አቬኑ ሩም ነምበር 110 መስኪት 75148 ነው። የዶክተር ዳዊትን የጥርስ ሕክምና አገልግሎት ለማግኘት ስልካቸው 469-440-8890 469-440-8890 ነው። ኦፓል ዴንታል ሁሉንም ኢንሹራንስ ይቀበላል። ላልቻሉ ደግሞ የፔመንት ፕላን ያመቻቻል። በዚህ አጋጣሚ ዶክተር ዳዊት ጎሽሜን ስለ ስፖንሰር ስላደረጉልን ከልብ እናመሰግናለን። የተከበራችሁ መላው ዓለም ፕሮግራማችንን የምትከታተሉ ወገኖቻችን የሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን ባለፉት 36 ዓመታት ህብረተሰቡን በአንድ ጥላ ስር ከማሰባሰብ ባሻገር በተለያዩ አቅጣጫዎች የአቅሙን ሲያደርግ ቆይቷል። ይህንንም ምናልባት ጥቂቱን በተለያየ መገናኛ መሳሪያዎች ሰምተን ይሆናል። ዛሬ እነዚህን በምንኖርበት ሀገርና በሀገር ቤት ይህንኑ በሚመለከት እንግዶች ጋብዘናል። ሁለት የቀድሞ የሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን ፕሬዚዳንቶች አሁን ደግሞ የቦርድ አባል ሆነው ነው የሚያገለግሉት። አቶ ጌታቸው ተስፋዬ ጤና ይስጥልኝ። አቶ ጌታቸው ጤና ይስጥልኝ። አቶ ዘውገ እንደዚሁም አቶ ዳዊት አጎናፍር እሱም የቀድሞ የፌዴሬሽናችን ፕሬዚዳንት ነው። አሁንም አገልግሎትን አላቋረጠም፣ የቦርድ አባል ሆኖ ያገለግላል። ጤና ይስጥልኝ። ጤና ይስጥልኝ ዘውገ። በሌላ በኩል አንድ ሴት እንግዳ በዚሁ የኛ ፒአር የቦርድ አባላችን ነው። ይሄንን ደግሞ እያስተናገደልን ያለው አንተንም ላስተዋውቅ ብዬ ነው። go ahead እንደገና አስተዋውቀኝ፣ በደንብ አልሰማሁም። አይ ዘውገ ደግሞ የኛ የቀድሞ ፒአር የኤስኤፍኤንኤ ድምጽ እና ደግሞ ይሄንን ነገር ፋሲሊቴት የሚያደርግልን he is also የኢትዮ ዳላስ ቦርድ ሜምበር ነው። እጅግ አመሰግናለሁ ዳዊት። እንግዲህ ሌሎችን እንግዶችን ላስተዋውቃችሁ። ወጣት እንግዶች አሉን። ሃናን አወል ጤና ይስጥልኝ። ሃናን በተለይ ከፌዴሬሽኑ ጋር በተገናኘ ድርጅቱ የተለያዩ ወጣቶች የሰጠውን አገልግሎት በሚመለከት ልትነግረን ነው በመካከላችን የተገኘችው። እንደዚሁም ይህንኑ በሚመለከት ካልተሳሳትኩ ያሬድ ልክ ነኝ አይደል ጌታቸው? ልክ ነው። ሚዩት ላይ ነው። ያሬድም እንደዚሁ የሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ፌዴሬሽን አገልግሎት ከሰጣቸው እና ፌዴሬሽኑን ከሚወዱና ከሚያከብሩ ወጣቶች መካከል አንዱ ነው። ያሬድ በተለይ አሁን ያለንበት ሁኔታ ላይ ሶት እንደምትመለከቱት ብላክ ላይፍ ማተር በሚለው በእኛ በጥቁሮች ላይ ስለሚደርሰው በደልና በተለይ ደግሞ እንደ ኢትዮጵያውያን ጥቁሮች እዚህ አሜሪካ ነገር ይሄ ነገር እኛንም ይመለከታል። አቶ ጌታቸውም ዳዊትም ሌሎቻችሁም ይህን ጉዳይ እናነሳዋለን። ሌላው ደግሞ ሳሙኤል መስፍን ሳም ነው የምንለው ስንጠራው፣ ቅድም ሲጀመር እንደገለጽ ነው። በተለይ አሁን ዳዊት የለበሰውን ካኔቴራስ ወደኋላ በደንብ አሳየን ዳዊት። ብላክ ላይፍ ማተር በዚህ ጉዳይ ላይ እና በጥቁሮች ላይ በእኛ ጥቁር አሜሪካውያን ላይ የሚደርሰውን ችግር በተለይ ደግሞ እንደ ስደተኛ ጥቁሮች የኛንም ሁኔታ በማያያዝ በዚህ ጉዳይ ላይ ውይይት ለማድረግ ነው በመካከላችን የተገኘው። ሶስታችሁንም ከልብ አመሰግናለሁ። ያሬድንም ሳሙኤልንም እንደዚሁም ሃናን ታንክ ዩ። አቶ ጌታቸው ልጀምር። ጌታቸው በተለይ ያንን ስኮላርሺፑን የሚመለከት ከመግባት በፊት አጠቃላይ ሰሜን አሜሪካ ኢትዮጵያ ስፖርት ፌዴሬሽን ለህብረተሰባችን የሰጠውን አገልግሎት ቀደም ብዬ እንደገለጽኩት ህብረተሰባችን እንዲያውቀው ያስፈልጋል። ብዙውን ጊዜ ድርጅታችን ህብረተሰቡን በማሰባሰብ በአንድ ኢትዮጵያችን በአረንጓዴ ቢጫ ቀይ ባንዲራችን ስም 36 ዓመት ሙሉ ህብረተሰባችን ስናሰባስብ ሌሎችን ጉዳዮች እየፈጸምን ነበር። አቶ ጌታቸው እንደ ፕሬዝዳንትም እንደ ቦርድ አባልም እንደ ኳስ ተጫዋችም ይህን ሁሉ ጉዳይ ስትከታተል ነበር። ኦኬ again ጌታቸው ተስፋዬ
6 ዓመት ፕሬዝዳንት ሆኜ አገልግያለሁ ከዳዊት በኋላ በተለይ ደግሞ የነ ኮንሰንትሬሽን ዳዊት ፕሬዝዳንት በነበረበት ጊዜ ስታብሊሽ ያደረግነውን ስኮላርሺፕ ቼር ሆኜ እስካሁን ድረስ እሱን እያገለገልኩ ነው። ይሄ ስኮላርሺፕ ፕሮግራም በህጋችን ውስጥ የተካተተ በየአመቱ 5000 ለተጫዋቾች 5000 ደግሞ ለኳስ ለማይጫወቱ ሰዎች እንሰጣለን። ፕሮግራሙ እያንዳንዱ ማንም ኢትዮጵያዊ አፕላይ ማድረግ ይችላል። አፕላይ ሲያደርጉ የኮሌጅ የሚማሩበትን ኮሌጅ ማስተዋወቅ አለባቸው። በዚህ ላይ ደግሞ ፌዴሬሽኑ የሚያዘጋጀው ድርሰት ወቅታዊ የሆኑ ነገሮችን እያነሳን በዛ ላይ ድርሰት እንዲጽፉ ኤሴ እንዲጽፉ እናደርጋለን። ከዛ በኤሴውም በኮሌጅ ውጤታቸውም አንዳንዶቹን ደግሞ በኢንተርቪው ማድረግ ID projects and awards and making sure there's no corruption or fraud. So that's been really exciting. That's something that I really wanted to do, given that I studied public policy and global health in undergrad. So I'm really excited to be able to do some of the same work that I studied then and apply it right now into the workplace. In terms of what the scholarship meant to me and how important it was, I think first off, like I grew up going to Esfna events with my family. So I remember maybe around like 10 years ago, there was one in Maryland, and that was a really special one. I went with my family, and just being able to see like the culture, like the diversity of Ethiopia, the food, there was dancing. That was like such an impactful time for me, and being able to see that and celebrate my culture. And so to then be awarded a scholarship from the very foundation that I grew up kind of loving was really special. And I think like also getting the financial support and feeling like the Ethiopian community is there to support me and it's invested in me and others was really great too, and it was such a great feeling. I remember that summer I was able to use that money to actually help with some of the research that I was doing in South Africa. So I think all in all, like I like feeling the support from the Ethiopian community and knowing that there's an organization out there that, you know, is rooting and cheering for young Ethiopians is so important. And so I was just grateful to have been a part of that experience. Very good. Thank you, Hannah. You mentioned something about planning to go to Ethiopia once this COVID thing is over. Yes. Can you just say something about that? Sure. What are your plans? Sure. So there's something called the Ethiopian Diaspora Fellowship Program, and it targets Ethiopian Americans and places them for 6 months at an NGO or nonprofit in Addis Ababa. And so they they place the fellows in one household, and, you know, they provide, I believe, like breakfast and dinner. You're able to live together, you get to bond, you get to go to cultural events, and then you're also getting a salary from the NGO or nonprofit that you're working for. And so I've been following, I think it's been in existence for at least like the past 5 years. And so that's something that I'm really interested in as someone who wants to improve my Amharic, but also really be exposed to my culture in such a like intimate way. And I think like also giving back to the Ethiopian community is so important. And so like growing up in the DMV area, I have such a large community here. And so I that's always been instilled in me by my parents, by my family. And so that's something that I also want to pay it forward. And hopefully in the future, once Corona settles down, I'm able to, you know, go back and do that. አሁን ተናገራችሁን እንደው ባጭሩ ወደ አማርኛ ለመተርጎም ያው እንደሰማችሁት ትምህርቷን በተለይ የፐብሊክ ፖሊሲ የተፈኘው ትምህርቷና በስራም ቦታ ያላት ኤክስፒሪየንስ አሁን ላለችበት ደረጃ ምን ያህል እንደረዳት ከተናገረች በኋላ በተለይ ወደ ሰሜን አሜሪካ ስፖርት ፌዴሬሽን ስትመለስ ከ10 ዓመቷ ህፃን ሆና ጀምራ
በዚህ ሜሪላንድ አካባቢ እግር ኳሱ ሲመጣ በልጅነቷ ጀምራ እየመጣች ካልቸሯን በባህሏ በታሪኳ በኢትዮጵያዊነቷ እንድትኮራ ምን ያህል ይህ ድርጅት አስተዋጽኦ እንዳደረገ ነው የገለጸችው። በማያያዝም በገንዘብ በኩል በተለይ የገንዘብ እርዳታ ሲመጣ በሌላ በኩል የሰጠኝ ስሜት ለካስ ወገኖች አሉኝ፣ የሚረዳኝ ድርጅት የሚረዱኝ ኢትዮጵያን አሉ የሚል ስሜት ፈጥሮብኛል የሚል ነው እንደው በአጠቃላይ የገለጸችው በጣም በስሜት። በሌላ በኩል ጌታቸው ለጠየቃት ጥያቄ ወደ ኢትዮጵያ ለመመለስ ማሰቧን እና በዛ ጉዳይ ላይ ሰፋ አድርጋ ገልጻልናለች። ቀጥል ጌታቸው። ታንክ ዩ ዘውዴ፣ በጣም ጥሩ ሰመሪ ነው። አሁን let me go back to Yared. Yared, unmute arc. Yared is a player. He played for San Jose, if I'm not mistaken. He played for San Jose, right? It was LA, Ababa Bakila. Ababa Bakila, okay. So Yared was a player, a scholarship winner. እንዳለው የስኮላርሺፕ አስተጣጡ ለተጫዋቾቻችን ብዙ ነገር በእነሱ ጀርባ ስለሆነ ፌዴሬሽን የሚተዳደረው ለእነሱ ስፔሻል ስኮላርሺፕ ፈጥረን ኮምፒቲሽኑ ሃይ እንዳይሆንባቸው ከሌላዎች ጋር not that they are not good ግን ለተጫዋቾቹ በተለይ እንዲጠቅም ብለን ለነሱ 5000 ብር ስኮላርሺፕ አዘጋጅተን እስከ 3 አዋርዶች ነው የምንሰጠው እና ገንዘቡ ልክ እንደ ነን ፕሌየርስ ስኮላርሺፕ ነው እና ያሬድ ከተጫዋቾችን ያሸነፈ ነው። እስቲ ያሬድ ግራጁዌት ያደረከው መቼ ነው? ምን ያደረክ ነው? አሁን ስኮላርሺፕ ገንዘቡስ ምን ያህል ረዳህ? ተጫዋች ስለሆንክ ስለ ኤስኤፍኤን ብዙ ስለምታውቅ ብዙም ስለሱ ኤክስፕሌን ማድረግ የለብንም። በስራ ዓለም ላይ በተለይ ኳስ ተጫዋች ሆነህ አካዳሚክሊ ደግሞ ሰክሰስፉል ሆነህ አሁን ስራ ላይ ነው ያለውና ስለ ኤክስፒሪየንስ ትንሽ ለአድማጮቻችን ኤክስፕሌን አድርገልን። Yared, is the question clear to you? Yeah, it's clear to me. Perfect, okay. Well, first of all, thank you for having me here. I'm always willing to speak about the scholarship and Esfna and all the good that I've received from being involved in it. So I graduated college from UC Riverside in 2016, and I majored in economics. I went to community college my first 3 years, and then I transferred over to Riverside. And the year I received the scholarship was 2014, which was the year that I transferred to Riverside. So the funds I got, it paid for my couple months of rent, actually. And that was probably my biggest expense at the time, was rent. So it definitely helped me get my foot forward and be stabilized when I moved out there. It was my first time out of the house. I never lived by myself, so it was just a great way to have a introduction to the adult world. So after I graduated with economics, my economics degree, I started working for the state of California, for the Department of Health. And what I did was I did financial audits for the different health programs that are ran throughout the state. So I did that for about a little over a year. After that, I transferred over to the private sector, and I've been working in real estate development for the last almost 3 years now. I work in finance, accounting, and I really enjoy it. And I've really seen the impact of ownership, of financial independence that real estate can give you. And I've actually wanted to start transitioning into working towards more of the ownership, the sales, and the aspect of real estate rather than the accounting side. Although the accounting side always be the basis for real estate, I want to transition more into community development and helping, our people own rather than rent and have more stability financially. So I remember 2014 when I applied for the scholarship. I just stumbled upon it, actually. I was just going through the Esfna site, and I stumbled upon it, and I said, why not? I'm always willing to apply for something that's going to help me. And I applied for it, and luckily I was able to win. So I've always
I've always been very appreciative of that. And I've attended Esfna as well. My first one was 2006 in Los Angeles. And I've always had a good experience at Esfna. I've met new people. I've seen old friends that I haven't seen in years, people from back home from Ethiopia, people from the East Coast, all over. So it was a great way it's always been a great way to get connected with people that I haven't seen in a while. And like Hanan said, it's not just the money, the fact that we have a support behind us and a whole community, a whole country that supports us in being better people, better in our academics, has really meant a lot. So yeah, it was a really good experience. Itacho, if I may say one quick thing, it's really awesome. I've read in the scholarship committee, we read your essays, the names, but just to see you guys here is really awesome. And we're gonna push this in our Facebook. What we want to show people is that these are real people. This is a real impact. And you guys, and Hanan said she's going to pay it forward, going to Ethiopia, and the same thing with Yared. And I just want really, for our board members, the impact of what we do is huge. And this is just a couple people. Over the years, I think by now we've spent over $50,000 in scholarships through the years. And that, Lenya, that's a labor of love. But I'm just we wish we could do more. And now I just want to, I'm so happy to see Hanan and Yared, our recipient. I remember Yared playing, of course. And rest in peace, Mili. He was always awesome for you guys. Yeah, very good. So I just wanted to say that to you guys. Thank you, for participating, and also the impact of ESFNA's efforts. This is the impact, and this beautiful guys and gals, that are taking advantage of it, and that are part of us that grew up in ESFNA. So I just wanted to say that. Thank you. በመጠኑ ወደ አማርኛ ለመተርጎም ሞክራለሁ። ቃል በቃልም ባይሆን አጠቃላይ የሆነ ይዘቱን እንድትይዙ ያሬድ የተናገረውን በ2016 እንደተመረቀና በተለይ ስኮላርሺፑን በተቀበለበት ጊዜ 14 ዓመት ልጅ እንደነበር እና ያ በጣም ፋይናንሻሊ በጣም የምፈልግበት ጊዜ ነው። የሰሜን አሜሪካ ስፖርት ፌዴሬሽን ስኮላርሺፕ የደረሰልኝ ጥቂት ወራቶችንም ሸፍኖልኛል ብሎ እዛ ላይ በጣም ሰፋ አድርጎ ነው የተናገረው። እንደተመረቀ እንግዲህ ስቴት ኦፍ ካሊፎርኒያ በካሊፎርኒያ መንግስት ቦታ ላይ ነው ስራ የተቀጠረው ለስቴቱ እና ዲፓርትመንት ኦፍ ሄልዝ የጤና ሚኒስቴር እንደምንለው ነው እኛ ሀገር እዛ ውስጥ ኦዲቲንግ ነበር የሚሰራው። በተለይ በዛ የስራ አገልግሎቱ የተካፈለባቸውን ምን አይነት አስተዋጽኦ እንዳደረገ በሚገባ ነገር ለጸው ከመንግስት ስራ በኋላ ከዛ ወጥቶ እንደገና ደግሞ ወደ ግል ኩባንያ በመግባት የገንዘብ ነክ ነገሮችን ፋይናንሻሊ በኢኮኖሚ ራሳችንን እንዴት ነፃ እንደምናደርግ በተለይ ደግሞ ሪል ስቴት ላይ ያተኮረ ልምድ እንዳለውና በሪል ስቴት ሰዎች ከቤት ኪራይ ከመኖተው የራሳቸው የሪል ስቴት ባለቤት እንዲሆኑ በዚህ በተማራቸው ነገሮች ደግሞ ወገኖችን ለመርዳት ያለውን ፍላጎት ሁሉ ገልጿል። ወደ ስኮላርሺፕ ሲመለስ ስኮላርሺፑን ካሸነፍኩ በኋላ እጅግ በጣም ነው የተደሰትኩት። ከሁሉም በላይ እንደው የገንዘቡ ብቻ ሳይሆን ለካ ወገኖች ያሉ ወገን አለኝ ለካ የሚለው ስሜት እንዲኖረኝ አድርጓል። በልጅነት ጀምሮ በኤስኤፍኤንኤ የሄድኩኝ ብዙ ነገር አይ ነበርና በተለያየ መልኩ ለእኔ ከፍተኛ አስተዋጽኦ አድርጎልኛል ኤስኤፍኤንኤ የሚል ስሜቱን የገለጸው። ሆፕ ዋና ዋና ነጥቦችን አንስቻለሁ። ዳዊት ይህንኑ ነው ለማብራራት የሞከረው እና ጽሁፋችሁን አንብቤያለሁ። ስትመረቁ ስለእናንተ በፌስቡክ ብዙ አይተናል። ግን እንዲህ ደግሞ መታችሁ የእኛ ልጆች እንዲመታችሁ ስናያችሁ እጅግ በጣም ደስ ይላል። ሀናንም ያሬድም ሁላችሁም አሁን የደረሳችሁበት ደረጃ ደግሞ የሚያኮራ ነው እና
በእናንተ ኮርተናል ብሎ ነው ዳዊት የተናገረው። እስካሁን ድረስ ከተሳሳት ፌዴሬሽናችን ከ50 ሺህ ብር በላይ ዶኔሽን ስኮላርሺፕ ሰጥቷል ለወጣቶች። ይሄ ሁኔታ ደግሞ የሚቀጥል ነው እና ሁላችሁንም በጣም አመሰግናለሁ ብሏል ዳዊት። ጌታቸው ከጨረስ ወደ ልክ ነው። ጥሩ ነው። እንግዲህ የዚህን ስኮላርሺፕ ፓርቱን ከመጨረሳችን በፊት ለሃናና ለያሬድ አንዳንድ እድል ስትላቸው የምጨምሩበት ካለ Anna? I just want to say, thank you again for, having and providing this platform. We really appreciate, the scholarship and the financial support. It's, definitely helped me in terms of like the research project. And I know like going forward, for Ethiopians and who are in college, this will continue to make an impact on people's lives as it did mine. So thank you. So make sure you include this in your resume. ASFN scholarship winner. Okay. Yes. አመሰግናለሁ ይሄንን ሁኔታ ስላመቻቻችሁ ነው የምትለውና በጣም ተደስቻለሁኝ በዚህ በስኮላርሺፕ ማኒ ወደፊት ደግሞ ለኔ ብቻ ሳይሆን በሌሎች ሰዎች ህይወት ላይ ኢምፓክት ለውጥ ሊያመጣ የሚችል ነገር ለመስራት ሁሉ ተዘጋጅቻለሁ የሚል ነው መልእክቷ። ታንክ ዩ ሃና። ዳዊት ያሬድ you can go ahead. Okay. So one thing about the scholarship, like as we mentioning, it's a community impacting scholarship, and I think sometimes when we live in America, we're very individualized. We think about ourselves a lot, and I believe that this scholarship, the fact that ESFNA invested so much money into our success, I think it helps future generations and ourselves understand that we go farther when we're together rather than when we're by ourselves individually. So I think it's definitely had a long-lasting impact and a very powerful impact on me, and I know it has on everybody around me. So I'm very appreciative of that. So thank you very much. በጣም ጥሩ ነገር ነው ነጥብ ያነሳው። ይሄ ስኮላርሺፕ ኮሚኒቲ ኢምፓክት አለው ለኔ ህብረተሰባዊ ለውጥ አምጥቶብኛል። ይሄ ብዙ ጊዜ እዚህ ሀገር ስንኖር አሜሪካ ነገር ሁሉ ነገር በግል ነው ለኔ የሚል ነው። ግን ከዛ ሁሉ ወጥቶ ኤስኤፍኤን የሰጠን ስኮላርሺፕ ለኔ ከሚለውጭ ለሌሎችም ለህብረተሰብ መጥቀም እንችላለን የሚለውን ስሜት እንድፈጥር አድርጎኛልና ኤስኤፍኤን ገንዘብ ወጣቶች ላይ ኢንቨስት ማድረጉ በወጣቶች ላይ ገንዘብ ማውጣቱ የሚያመጣው ለውጥ ቀላል አይደለም የሚል ስሜቱን ነው የገለጸው ያሬድ። ታንክ ዩ ሶ ማች ያሬድ። Thank you Zoga. እንግዲህ before we I want you to stay there, Hanan and Yared. Maybe you'll chime in when we discuss Black Lives Matter. Our future, hopefully our future scholarship will be አንዴ ላቋርጥህና እንደው ወደ ብላክ ላይቭስ ማተር ከመሄዳችን በፊት ጀስት እንደው ESFNA እስከዛሬ ያደረጋቸው ብዙ ወተንኛን ይሄን አርገናል አንልም። ግን $100,000 በሲአርኤስ በኩል ረሃብ የመጣ ጊዜ ሰጥተን ነበረ። ለዛው እኔ አማለብኝ እንትን ዊትነስ ነኝ። እኔ ነኝ ገንዘቡን ይዤ ወደ ኢትዮጵያ ሄድኩት። ልክ ነው። እና $100,000 እነሱ ማች አድርገው ዌልስ ተቆፈሩ፣ things were done። $40,000 ለግሊመር ኦፍ ሆፕ ሰጥተን ነበር። አሁን እንዳልነው over $50,000 ለስኮላርሺፕ ሰጥተናል። ኤድስ rampant በነበረበት ጊዜ all together $30,000 በላይ ሰጥተናል። flood $20,000 $20,000 ለፍላድ ጎርፍ የመጣ ጊዜ ትዝ ይላችኋል እነዛው ጋር one laptop per child ተብሎ $100 ተብሎ $10,000 ሰጥተናል ኢትዮጵያ one laptop per child በሚለው። ዛሬ ደግሞ ኮቪድ በመጣበት ጊዜ ESFNA gave $50,000 PPE ፕሮቫይድ ለማድረግ ኢትዮጵያ ውስጥ ማለት ነው። ከዛ ደግሞ over $250,000 ማለት ይችላል ለጌስቶች በየአመቱ ሲመጡ የምንደጉማቸው ለሆቴላቸው እንደዚህ የምናወጣው it's over $250,000 እና እነሱን ከኢትዮጵያ አምጥተን አዝናንተን ለኪሳቸው ገንዘብ ሰጥተን ነው የምንልከውና ESFNA has done tremendous things along with these beautiful kids that were recipients of sorry to call you kids. So relative, right?
But yeah, it's just እንደዛ ነው እና ESFNA has done በጣም tremendous things እና ተሰባስበን ምንድነው የሚያደርጉበት ለምትሉ this is what we do and I just wanted to የሚመለከቱን this is what ESFNA ጥሩ ነገር ነው ያነሳው ዳዊት እኔ በየቦታው በጣም ጥሩ ነው የምትሰሩት ኢትዮጵያውያንን ይሄን ያህል አመት ለ36 አመት አሰባስባችኋል ጥሩ ነው ግን ደግሞ እንደው ወረተሰቡን ደግሞ ብትረዱ የሚል ጥያቄ ይመጣል ሰው ወረተሰባችንን ስላልነገር ነውና ለእያንዳንዱ በሚችለው እንደው እንዳንተ አቀላጥፈን ባይሆን በዝልዝል ለመግለጽ እንሞክራለን ለምን አልተነገረም ዝም ብለን ኢትዮጵያውያንን ማሰባሰብ የሚለው ነገር ራሱ በታሪክ ተቀምጦ የሚቀመጥ ትልቅ ነገር ቢሆንም ፌዴሬሽኑ ካለው ህብረተሰቡን ከማካፈል እዚህ ኢትዮጵያ ሁሉ ጊዜ በተለያየ መልክ ቀደም የተከስታቸው ማድረጉ ለህብረተሰባችን ስላላሳወቅን ስለሆነ ጥሩ ነገር ነው ያነሳው በጣም እና ይሄን ነገር አሁን ደግሞ እንደገና ለኮቪድ ከሰጠነው ከ50,000 በላይ ከመጀመሪያዎቹ ደራሾች አንዱ የሰሜን አሜሪካ ስፖርት ፌዴሬሽን ነው አሁንም እንደሚቀጥል ከፕሬዝዳንት ጀናቢ በተደጋጋሚ በሚዲያ ሰምቻለሁና ህብረተሰባችንን ለመጥቀም በሚችለው አቅም ባለው አቅሙ የሚጥር ድርጅት መሆኑን ይሄንን ፕሮግራም የሚያዳምጡ ወገኖቻችን እንዲያውቁ ይሄን ነገር ማስታወስ ጥሩ ነገር ነው ምናልባት ጌታቸው መጨመርበት ካለ ትንሽ ጥሩ ነው ዳዊት ጥሩ አንስቶታል ግን የዚህ ገስት ኦፍ ኦነሮቹ በጣም ወርዚ ነው ግን የራሱ ፕሮግራም አለ ሌላ ደግሞ እነኚህ ነን ፕሮፊት ኦርጋናይዜሽኖች በየአመቱ የመጡ ለነሱ ምንረዳቸው ብዙ ነገር አለ እሱም የራሱ ፕሮግራም አለው እና ይሄ ፌዴሬሽን የዛሬ የወጣቶች ነው ቃሉ የወጣቶች ነው እና ስለ ወጣቶቹ ኦፍ ኮርስ ተጫዋቾቹ በሙሉ ወጣቶች ናቸው ለተጫዋቾቹ ምናረገው ብዙ ነገር አለ ቀላል ነገር አለ ምትናን ማዘጋጀት እና ይሄ ፌዴሬሽን እንደምንም ብሎ የታገለ እዚህ ድረስ የደረሰው ጥሩ ነገሮች በመስራት ነውና ዳዊት በጣም አመሰግናለሁ ይሄ ነገር ሳይትረሳ በደም ሰመራይ ስላደረከው በጣም ጥሩ ነው ጊዜያችን ያያየው ነው እና በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ሌላ ዲስከሽን ደግሞ the new normal ብለናል በአሁኑ ሰዓት ከኮቪዱ ሌላ ደግሞ አሜሪካን ሀገር ውስጥ የተወጠረው የጥቁርና የነጮች የሬስ የዘር ሁኔታ ነው እና ስለሱ በደም ዲስከስ ለማድረግ ከኤፒሰንተር ወይም ደግሞ ከዋናው ቦታ ሳሙኤል መስፍንን ጋብዘናል ሳሙኤል መስፍን በጣም ወጣት ልጅ ነው and I understand he's still going to college and I'm sure he's going to be applying for that scholarship next year right Sam Definitely okay so maybe before we get started እና ሳም ጋር ከመጣታችን በፊት እኛ as a federation ምን ነገር ደርሶብናል የሚለው ነገር አንዳንዶቹን ጠቀስ አድርጌ ለማለፍ እሞክራለሁ በየጊዜው ካንድ ከተማ ወደ አንድ ከተማ ስንሄድ የሁሉ ጥቁር ሰው መጥቶ ከተማ ሆቴል ውስጥ ይከራይ የሚያዩን በዲፈረንት እንትን ነው በዲፈረንት መነጽር ነው የሚያዩን እና ሁሉ ጊዜም ቢሆን አንድ አይነት ችግር ምናመጣ ያረጉ ነው እና የኛ ኢትዮጵያ ህዝብ ደግሞ እንዴት ጨዋ እንደሆነ ቱርናሜንቱ ካለቀው ወዲያ ነው የሚነግሩን እና እንደ ጥሩ ኤግዛምፕል መስጠት እንፈልገው San Jose 2015 I believe 2014 San Jose ላይ ስናደርግ ትልቅ ኮንትራክት ፈርመን ከሆቴሉ ጋራ ያው ክሎዚንግ ናይት ላይ እስከ 10 ሰዓት ተኩል ወይም ስንት ሰዓት ነው የሚባለው በአማርኛ ከጠዋቱ 4:30 በፈረንጆቹ 4:30 ድረስ ነበር ኮንትራክት ያዝነው ይሄን ነገር ፈርመን ሁሉ ነገር ጨርሰን ለቱርናሜንቱ በመንሄድበት ሰዓት የገጠመን ሪአክሽን ዲፈረንት ነበር ፖሊሶቹ የከተማው ፖሊሶች መጥተው ልዩ ህግ ያወጡብን ጀመር ይሄ ነገር አይከፈትም እስከ 4:30 ድረስ አይከፈትም በ2 o'clock መጨረስ አለባችሁ አሉ በቃ ትልቅ ጭቅጭቅ ውስጥ ገባን ከጠበቃችንም በጣም ብዙ ረዳን የዛን ጊዜ ግን የነበረው ሆስቲሊቲ እኛ ላይ ልክ በቃ መተን ክራይም ፈጽመን ምን ሄድ አርገው ነው ያዩን እንጂ እንደ ሰዎች አላዩንም እና በዚህ ሁሉ ችግር ውስጥ እንደምንም ታግለን ጨረስን ግን ቱርናሜንቱን በመናረግበት ሰዓት ሆቴላችንን በፖሊስ ልክ እንደምን ብዬ ልንገራቸው ፖሊስ መጥቶ እያንዳንዱ ሰው አይዲ ያየ ነበር የሚገባው እዛ በዚህ ላይ የክሎዚንግ ናይታችን ላይ ሞብል የሆነ ጄል ይዘው መጡ
መቼም አንድ ነገር ይፈጠራል እዚህ ቦታ እናስራቸዋለን ብለው በቃ ያለውን አርሚን ያሰለፉብን። ምክንያቱም እኛ ጥቁሮች ስለሆን ጥቁሮች ደግሞ ያሉበት ቦታ እንደዚህ ፓርቲ ሲደረግ አንድ ነገር ይመጣል ብለው ነው። አንድም ነገር የተፈጠረ ነገር የለም። ኦፍ ኮርስ የኛ ቱርናመንት በጣም ኢምፓክትድ ሆኗል። በዚህ በተለይ የጋበዝናቸው በጣም ትልልቅ አርቲስቶች እንደ ቴዲ አፍሮ ምናምን ያ ሁሉ ሰው ገንዘብ ከፍሎ ተዘጋጅቶ አንድ ሰዓት ብቻ ተጫውተው ነው የሄዱት። ምክንያቱም አስወጡን በ2 ላይ እና ቱርናመንቱ ካለቀ ወዲያ ደግሞ ምንም ነገር አላንዳች ኢንሲደንት ማለቁን ኋላ ፕሬዝ ያደርጉናል። ግን የመጀመሪያው ሪአክሽን ግን የሲስተሚክ የሆነ ሬሲዝም የሚባለው ይሄ ነው። ገና መልካችን ታይቶ ጥቁረታችን ታይቶ ትሪት እንደረገው ዲፈረንትሊ ነው። ይሄ እንደ ሳኖዜን እንደ ግሌሪንግ ኤግዛምፕል አጠቀስኩ እንጂ ዋሽንግተን ዲሲ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሜሪላንድ ስናደርግ ይሄው ነገር ገጥሞናል። እና ግልጽ የሆነ ነገር መጥተው እንትን አይሉም። ግን እኛን የሚያዩን እንደ አንድ ክሪሚናል አድርገው ነው የሚያዩን እንጂ አሁን ሳኖዜ በሙሉ የሄደው አንድ ከነጭ ሀገር የመጡ ፎሪነሮች ከዩክሬን ከራሽያ መጥተው ነጮች ቢሆኑ ኖሮ ያ ሁሉ ትሪትመንት አይገጥማቸውም ነበርና ይሄ በአሁኑ ጊዜ አሜሪካን ሀገር ውስጥ በሰፊው ዲስከስ እየተደረገ በአለም ውስጥም መንቀሳቀስ የጀመረው በጆርጅ ፍሎይድ የተነሳ እኛም ከጊዜ ወደ ጊዜ እየገጠመን ብዙ ጊዜ አሳልፈናል። እና እኔ እዚህ ሀገር ብዙ አመት ነው ይሄ ሁሉ ነገር ከዚህ በፊት ሲሰራል የሚባለውን ነገር ቢሰራም አናውቀውም። ምክንያቱም እንደ በአሁኑ ጊዜ እንዳለው ሴልፎን በየቦታ የለም። ካሜራም ይዞ ደግሞ ፖሊስ ሲደበድብ እናያለን ብሎ ድሮ የሚወጣ ሰው የለም። ስለዚህ ይሄ ነገር አልተቀየረም። ከጊዜ ወደ ጊዜ የባሰ በቴክኖሎጂው ምክንያት እያየን አሁን ሪአክት እናደርጋለን እንጂ ይሄ ሲስተሚክ ሬሲዝም ድሮም የነበረ ወደፊትም ጊዜ የሚፈጅ ይመስለኛል። እና እዚህ ላይ ይሄን ሰምራይዝ ካደረኩ ወደ ዳዊት የምጨምርበት ነገር ካለ ጨምርበትና ወደ ሳም እንሄዳለን። የሳምን ኤክስፒሪየንስ መስማት እንፈልጋለን። I think with the Sam need and not Sam, why don't you share? Okay. Well, first of all, I'll just give a little introduction. My name is Sam. I'm just finished up my 2nd year at USC. And I live in Shoreview, Minnesota, which is a suburb right outside of Minneapolis. So I guess I get an interesting perspective on this. So I guess overall with racism here in general, I've definitely experienced a lot of it. Saying that I grew up in an all-white school, maybe 80% white. And I guess growing up, it's tough because you get exposed to all these racist things, and because everyone's white and because you have no sense of identity, it's hard to even identify this as a child. So I'd grow up, hearing all these microaggressions like, oh, you're the smartest black kid I know, or, oh, you look good for a black boy, things like that. And yeah, it's just, you think things that like that are normal, and you have a lot of uneducated people here that do things like they say the N-word constantly. And it's just, it's tough to deal with as a child. But and it's sad because I didn't really realize these things till I grew up, because I never had a race conversation, even with my black friends, my 2 of them in school. But yeah, so out of school, it was kind of an identity crisis because now I'm figuring out, who I am as not only as an Ethiopian kid, but also an African American in the U.S. And it was really tough. But some things I've been doing. So obviously I attended the protests in Minneapolis, which was definitely an experience, to say the least, I guess. There's a big sense of community. Everyone's there handing out waters. They're handing out food. People have shovels and they have brooms and they're cleaning up. So yeah, it was really cool to experience that because everyone there was you could see everyone there united and peaceful, not a whole lot of, not as many riots as you'd see on TV, even although we did burn down the police department and do a lot. I didn't participate in that, but yeah, that was crazy. But yeah, it's been interesting to see. And one thing I did was
I had a friend who talked about how they heard at a protest that it would be a good idea to bring it to the suburbs, such as my suburb. So what me and a group of friends did was we organized a suburban protest to bring it to the backyard of all these white people in our area, because we feel that you can have protests in Minneapolis, but these people in the area here that definitely have contributed to the problem have a choice whether or not they want to participate in that. But for us to do it in their own back door or backyard while they're driving by, they have to notice it. So yeah, we organized that and it was awesome. We had over 1,000 people show up. We had things like voter registration tables. We had tables with educational materials. We ran a donation drive for the north side of Minneapolis. We ended up raising about, I think it was, I'd say, was it 2,200, 2,600, somewhere around there. But it was great. Yeah, it was just amazing. And I love to see the sense of community and the action that's being taken. So how about Hanan and Yared? Just share your experience growing up in America. Sure. Well, first off, Sam, that's great that you're doing such important work, and it's really important for our community to support these efforts. So that's great that you're doing that. For me, I grew up in Northern Virginia in Springfield, which is actually a very diverse place. So in my classrooms, I had people from South America, people from Asia, people who are Ethiopian. So I almost feel like I was in a bubble growing up in that area, and with such a strong Ethiopian community too. In terms of racism, like overt racism, I don't really have any memories of that. But like as Sam mentioned, there is definitely microaggressions. So people, saying like, oh, like you did well in math, or comments like that. So it's also interesting, I think, for us, because we're caught between two worlds, being Ethiopian and American. We have such a strong Ethiopian identity, but then the way that when we walk, on the street or in the world, we're kind of seen as Black. They don't see our culture, and so we're kind of like having this dual identity. And also, like, it's also been interesting for me to see from my parents as well, coming to this country as immigrants, as well as adapting and socializing with the American culture. It's probably a shock to them to experience racism, where probably in Ethiopia, they didn't experience that. Everyone, looked like them. They were the dominant, people in their own country. So to come to America and now have this, different experience is probably difficult for them too. But like I said, I went to school in North Carolina. I went to college in North Carolina, which is in the South, has a very strong Southern culture. And I was shocked by the racism there. Just to share one story, my junior year of at school, there was a noose incident. So somebody had put a noose on a tree. And there was a lot of things going on, like some scientists at the university had, a research project that said that people of color were not as smart as, white people. And so like just hearing that and being around it was like such a shock to my system and my experience coming from Northern Virginia and then going to the South. It kind of like woke me up, like, this is actually real, and now I'm experiencing it. So yeah, I think, and now coming back to the DMV area and seeing what's happening with the incident with George Floyd, it's kind of all coming together for me. I also didn't know this, but back in the 80s, there was actually an Ethiopian in Portland, Oregon, who was killed by white nationalists, like skinheads. I remember I think his last name is Mulugeta. And so,
you know, I didn't know that until quite recently when I saw it online and people were talking about it. So I think like, and also I have a friend who's from Portland, Oregon, and she was saying that every year they actually pay homage to him, the Ethiopian community in Portland. So, you know, just really understanding that like Ethiopians have been affected by this, like ethnic, you know, Africans have been affected by this, Black, you know, we're all Black, so we've been affected by this. And so there are multiple layers to the racism. And so it's really kind of crazy how it's like impacting the entire world, you know, people of color. So, yeah. Thank you. Very good. Very good. Yared? So growing up, I grew up in Northern California, and we're a very diverse area. I've met people from almost all parts of the world. And I think my high school actually had more Asians and Blacks than it did any other race. But when I got into college, I went to a school that had about 4.5 African Americans, 4.5% of the school was African American. And that was actually considered one of the highest in our state. But just looking around the college, something I didn't notice in high school or any time before, I noticed how there were so many Black people in the state, all over the state from the north to the south, but such a low amount in college. And it took me time to attribute that to the systemic racism that's been happening for centuries, over 400 years. So even though I didn't notice it in high school or anything like that, getting into college, it makes you realize that getting to this point was something that we weren't destined to reach. And having like an education, education really has a big influence on where we're going in the future. And just seeing from our past and how we have to fight to even get to a table just to learn a history that's not ours. Let's say like American history, American education speaks a lot for itself. And the fact that this year, unfortunately, due to like unfortunate circumstances, due to George Floyd's death, we're way more aware of our power to make change, to affect the government that's not doing things that they should be doing, that's not criminalizing people that should be criminalized on their own, rather than the Black or allies, Black people and allies pushing for criminalization. So it took me a while to understand racial impact in this country. You know, also being born in Ethiopia, and like Sam said, we're all the same. When people see us, they see us as Black before they see us as Ethiopian or Eritrean or anything like that. So being an adult, seeing our power and seeing that we are examples of how our future generation will be like, it should be like, we should be setting a good example. So that's the main impact that our racist system has had on me, is understanding that we are the deciders of where we'll go in the future, how much we'll push, how much we talk, how much we're aware, how much we learn about our own history, and knowing that it's more valuable than any other history we'll learn. So yeah, that's been the influence that this current crisis has had on me right now. Very good. ዘውገት እንዲሰመራይዝ በጣም የሚመስጥ ነው አነጋገራቸው። በእውነት ወጣቶቹ በተለይ በመለከት ስሜታዊነታቸውን የተከታተልን ነው። በተለይ ሳም ሲጀምር በሚኒሶታ አካባቢ ነው በተለይ እሱ ያደገውና ሁኔታውን ለመከታተል ቅርብ እንደሆነ ነው የሚነግረው። የተማረበት ትምህርት ቤት በብዛት 80% የሚሆኑት ነጮች ያሉበት ቦታ ነውና ከአካባቢው ሌላ እዛ ሬሲዝም ምን እንደሆነ ከማወቅ ማሻገር እሱም ራሱ የዛ ተጋላጭ እንደነበር ጥሩ አድርጎ ነው ሳም ያስረዳው። ግን በልጅነቴ እንዲህ አይነት ነገር ሳይ ነገሩ መጀመሪያ አይገባኝም ነበር፣ ለመቀበልም አንደርስታንድ ለማድረግ በኋላ የቆየ የኤን ወርዶችን መስማት ሲጀምር እነዚህ ነገሮች እየተደራረቡ ሲመጡ
ያ የልጅነት ጭንቅላት ያንን መቀበል አልቻለም ብሎ ነበር ስሜታዊ በሆነ መልኩ ሲያበራራ የነበረው። አንዱና ዋናው ምክንያት ያደረገው በልጅነት ኢቨን ጥቁር ጓደኞች እንኳን ቢኖር ከነዚህ ከጥቁር ጓደኞች እንኳን ጭምር ስለዚህ ስለ ሬሲዝም ስለማናወራ በልጅነቴ ያልገባኝን ነገር በኋላ እያደኩ ራሴ ኤክስፒሪየንስ እያደረኩት ስመጣ የበለጠ እየገባኝ መጣ። ከዛም በኋላ ሰልፎችን መካፈል ጀመሩ። ከዛም አልፌ ተርፌ እንደውም ኦርጋናይዝ እያደረኩኝ ከሺህ በላይ ሰዎች ኦርጋናይዝ አድርገን በተለያየ መልኩ አስተዋጽኦ ማድረግ እንደጀመረ እና ወደፊትም እንደሚቀጥል ነው ስሜታዊ በሆነ ሁኔታ መንፈስ የገለጸው። ሀናም ከዚሁ የተለየ ስሜት አልነበራትም፣ ግን ባደገችበት አካባቢ በተማረችበት ትምህርት ቤት በልጅነቷ ያን ያህልም ሬሲዝም ኤክስፔሪየንስ ተጋላጭ እንዳልነበረች ስትጀምር የገለጸችው። በተለይ ደግሞ ከኢትዮጵያም ስንመጣ ሁላችንም ነፃ ሆነን ስለሆነና ብዙም ነገር ከወላጆቻችንም ከሌላም ስለማንሰማ ነበር። ወደ መጨረሻ ግን ኮሌጅ ከገባች በኋላ በተለይ አንዳንድ ቦታ ላይ ጥቁሮች እውቀት ከነጮቹ ሲወዳደር ነጮቹ ሞር እውቀት እንዳላቸው እየተደረገ በፊት ለፊት የሚናገሩ ነገሮች ምን ያህል አስደንጋጭ እንደነበረና ያንን ለመቀበል ምን ያህል ከብዷት እንደነበረ ነውና አጠቃላይ መንፈሱ ሁሉም ይናገሩ የነበሩት በጣም ተመሳሳይ ነው። ያሬድም እንደዚሁ ከዚህ የተለየ አመለካከት አልነበረውም። የ400 ዓመት የጥቁሮችን ትግል ሁሉ አንስቶ በማውራት ሃይስኩል እንደነበረ ነገሩ ቀለል ቢልም በኋላ ግን ኮሌጅ ሲገባ እሱም የዚህ ነገር ተጋላጭ እንደነበር ገልጾ አንዳንዴ ብዙዎቻችን አመለካከታችን እንደ ጥቁርነታችን ሳይሆን የጥቁሮች ታሪክ 400 ዓመት የጥቁሮች ትግል የኛ ታሪክ እንዳልሆነ ወይንም እኛም ብዙ እንደማይመለከተን አይነት አመለካከት ኖሮን ጀምርና በኋላ ግን ተጋላጭ የሆነ ሲመጣ ነገሮችን እያየና እየተማረ እያወቀ ሲሄድ ይሄ ነገር ምን ያህል ሁላችንም የሚመለከት ጥቁር እስከሆነን ድረስ በአንድ እይታ የምንታይ ሰዎች መሆናችን ምን ያህል እየገባው እንደሆነ ነው የገለጸው እና በእውነት ሁሉ በጥሩ ሁኔታ ነው የገለጹት። ተመሳሳይነት አለው የእያንዳንዳቸው አገላለጽ። So እንግዲህ የሆነ የቆየ ፎክ ሶንግ ነበረ each generation has to win their freedom anew ይላል እና ጌቾ እንደው ጌታቸው ሲመጣ 1970 ጌቾ or 74 yeah, same difference. This is like a long time ago. Now it was in the heart of the civil rights movement, and now we're experiencing another wave. And now ጌቾ የዛን ጊዜ የነበረው አክቲቪዝም ምን ቤኔፊት አድርጓል አሁን ደግሞ እነሳም ለጀመሩት አክቲቪዝም ምንድነው our participation ለውጥ የሚያመጣው እና የዛን ጊዜ አንተ ስትመጣ የነበረውን እስቲ ትንሽ እንደው እኔም ከዚህ ጋር የተያዘ ጥያቄ ነው ለጌታቸውም ለነሱም ለምን አሁን የ400 ዓመት ትግል ተደጋግሞ ተገልጿልና ምንም እንኳን ሪሌቲቭሊ ጥሩ የተለየ ለውጥ ያሬድ ኦኬ ዳዊት ለጠየቀው ጥያቄ እንዳለው ዳዊት the civil rights movement የማርቲን ሉተር ኪንግ መገደል ሁሉ እንደ ሌት 60s ሀፕን ያደረገ ነው እና እኔ አሜሪካን ሀገር 1974 ኦገስት ነው የመጣሁት። እነዛን ጊዜ በመጣበት ጊዜ በጣም ኮምፕሊትሊ ሴግሪጌትድ የሆነ ከተማ ነበር ዋሽንግተን ዲሲ እና 16th ስትሪት አሁን ዋሽንግተን እንግዲህ ሃናን ታውቀዋለች። 16th ስትሪት was a divider ከ16th ስትሪት ኢስት በሙሉ ጥቁር ነው የሚኖረው፣ ዌስቱ ደግሞ ነጭ ነው የሚኖረው። ነጮቹ ደግሞ ወደ ሰበርብ ሲሄዱ ስራቸውን የሚሰሩላቸው በየቀኑ ጥቁሮች ናቸው እና የሚገርማችሁ ነገር እኔ በዚህ ሀገር በመጣበት ጊዜ ባሶች ጠዋት ነጮቹን ወደ ስራ ይዘው ይመጣሉ። ሲመለሱ ግን ይዘው የሚሄዱት ጥቁሮቹን ሰበርብ ውስጥ እንዲሰሩ ነው። ሜድስ ናቸው። የዛን ጊዜ ሜድ ሆኖ መስራት just ለጥቁሮች ያላቸው ስራ እሱ ነው በብዛት እና በጣም ሴግሪጌትድ የሆነ ነው። በዋሽንግተን ዲሲ ግን ቅድም ሃናንም እንዳለችው it's not a difficult place to live ምክንያቱም ሌሎችም ዜጎች አሉ። ነጮቹም ደግሞ ከየቦታ ያመጡ ስለሆኑ overtly racist አይደሉም። ውስጡን የሚያደርጉት ሌላ ነው፣ ግን በጣም ሴግሪጌትድ የሆነ ነው። the beauty of it እኔ እንደመጣ ሃዋርድ ዩኒቨርሲቲ ነው የገባሁት። የጥቁር ዩኒቨርሲቲ ነው፣ historically black ዩኒቨርሲቲ ነው። ኢትዮጵያኖች ነን ያለነው
ከካሪቢያንስ ከምናምን የመጡ ነውና በጣም የዛን ጊዜ ሃዋርድ ዩኒቨርሲቲ ውስጥ የነበረው አትሞስፌር was just beautiful ኢንተርናሽናሊዝም ነው እና በጣም ጥሩ አይነት አትሞስፌር ነበር ከዛ ወጥቼ ግራጁዌት ስኩል ሲሄድ ነው እና ሀናን ኤክስፒሪየንስ ያደረጉት you can see can you do this you're not really black እንደዚህ የሚሉ ነበር አፋቸውን አወጣው እና ዳዊት የሚያስቅ ነገር አለ እኔ ብዙዎቹ ችግር ያላቸው እኔ ስለ ልጄ ትልቁ ልጄ he's an African American ጥቁር ነው ለኤስኤፍኤን የሚጫወት ነበር እና እኔ ፓሪስ ለስራ ሄጄ 4 አመት ኖሬያለሁ እዛ እኔ ሊጎበኝ ሲመጣ ፓሪስ ውስጥ ያለው ሬሲዝም ከዩኤስ ውስጥ ካለው ሬሲዝም አንስ እና እዛ ከተማ ውስጥ እኔ ብስክሌት ተከራይቶ ሁሉም ሰው ነው የሚነዳው እኔ ስከራይ አንድ ቀን ማስቆመኝ አቁም ምናልባት በእድሜም አይተው ግን the first time ልጄ ተከራይቶ ብስክሌት ሲነዳ they stopped him ሰርቃ በጣም ተናደደ ምክንያቱም እኔ ጥቁር ባልሆን ኖሮ አያስቆሙኝም ነበር ብሎ እና ይሄ ሬሲዝም ሁሉም ጋር አለ ኢትዮጵያ ውስጥ አለ ብልቤቶርና ኢትዮጵያ ውስጥ አለ እንደዚህ አይነት ነገር ችግር አለብን በማንነታችን ፖለቲክስ በማንነታችን መጠላላት በሁሉም ሶሳይቲ ውስጥ አለ ግን እንደ አሜሪካን ሀገር እንደዚህ ሆኖ ሲስተማቲክሊ ሰውን በመንገድ ላይ አንገት አንቆ መግደል የለም አውሮፓ ውስጥም እንደዚህ የለም አውሮፓ ውስጥ ፖሊስ ቢተኩስ እግሩን ለመምታት ነው እንጂ ለመግደል አይተኩስ እዚህ ሀገር ግን አንድ ኢትዮጵያ ልጅ አውቃለሁ ዋሽንግተን ዲሲ ሳውዝ ኢስት ውስጥ የተገደለ ልጅ ቆይቷል አሁን ስሙ ጠፋብኝ ፖሊስ ነው የገደለው ደግሞ የሚገርማችሁ ነገር የፖሊስ አግሬሽን በነጮቹ ላይ ብቻ ሊሚትድ አይደለም በላይ ዋሽንግተን ዲሲ በመኖርበት ጊዜ መንጎመሪ ካውንቲ ወይም ፒጂ ካውንቲ ያሉ ጥቁር ኦፊሰር they treat you like dirt እና የፖሊስ ጥቁርም ነጭም ያው ነው አክት የሚያደርጉት ያችሁ እኔማ እንደምለው ከሌቦቹም ፖሊሶቹን ፈራለው ነው የምለው doesn't matter whether he's black or white በጣም ፖሊሶቹ completely out of control ሆነዋል አሜሪካን ሀገር እና we can see it እና እንዳልኩት የሬሲዝም ድሮም አለ ይቀጥላልም ግን አንዳንድ ነገሮች እየተሰሩ በተለይ ፖሊሶች የሚያደርጉትን ክሪሚናል የሆነ ነገር ብሮድ ዴይ ላይ ሰውን መርደር ማድረግ የሮጠ ሲል ከጀርባው ተኩሶ መግደል አሜን በኦልድ ዌስት እንኳን አንድ ሰው ከጀርባ አይተኩስበት በፍጹም እና የፖሊስ ሪፎርም እዚህ ሀገር በጣም ያስፈልጋል they are completely out of control ናቸው ዩኒየናቸው ሰፖርት ያደርጋቸዋል እና ይሄ ሁሉ ሪፎርም ካልሆነ ይሻሻላል ብዬ ተስፋ አላደርግም ያ በነገር ላይ ኢትዮጵያ ውስጥ ሬሲዝም አለ ዘረኝነት አለ ያልከው ነገር እንደው በደንብ ነው እንጂ ግጥም አድርጎ ነው ያለው ግን የተገናኘንበት ርዕስ ሌላ ሆኖ እዚህ ስላለው ስለሆነ የምናወራው እንጂ ያ ራሱን የቻለ እንነጋገርበት የሚገባ በተለያየ ጠቅላይ ግዛት ድሮ አንዱን ተነስቶ ወደ ሌላው ሲሄድ ወደ ኢትዮጵያ ነው የሚሄደው አሁን ግን አንዳንድ ጊዜ ካንድ ወጥቶ ወደ ሌላ አካባቢ መሄድና ደረትን ነፍተው መዛወርም ራሱ ችግር እንደሆነ እየሰማን ለካ ይሄ ሬሲዝም የሚሉት ነገር እዚህ ኤክስፒሪየንስ የምናደርገው እዛም አለ የምንልበት ደረጃ ደርሰናል ሌላ ርዕስ ነው ግን ማንጮው ግን ልንነጋገርበት የሚገባ ርዕስ ነው እና I will give a chance to Yared to answer the question raised previously by David and myself. It was Sam first since he's Sam, okay. an activist. Oh, it's Sam. I meant to say Sam. Go ahead, Sam. Yeah, what was it? How to end racism? Was that the question? The systematic racism and what needs to be done to stop it. Okay. I think the biggest thing that needs to be done is police abolition, which is a lot different. It's completely different from police reform. And I know a lot of people they get scared at the term abolition because they feel that abolition just means that the second they sign it, the police department's just going to disappear and no one's going to answer your 911 calls. But what it really means is it means, we're going to, as time goes on, we're going to defund them. So we're going to take money away from them and instead allocate it, put them in a smaller system and, get better professionals to help for different situations.
for example, we start investing in like Black mental health or just mental health in general, or things like that, because the reality is we don't need police every time they're called. You can take someone that's having like a mental health problem, they're having a breakdown. What should happen is you should call a mental health professional, like a social worker, for them to come. But we don't have a lot of those. So what usually happens is they call the police. I don't think that's right. I don't think you need someone with a gun to show up for any reason, you know? And I think it's really important because it really could, people think that crime rates are going to raise, but in reality, if we start focusing on community health instead of disciplining them, I think it'll provide a lot of change. Take school shooters, for example. You look at these white school shooters on the news and they're talked about, oh, they're a troubled kid. You know, maybe we should have had like counseling for them or whatever. And now you look at someone like George Floyd, who used a fake $20 bill, and he's somehow more of a criminal. That doesn't make sense to me. I don't know how it could make sense to anyone. So I think that's the biggest thing we need to focus on. That's taking money out of the police and putting it into more specialized healthcare workers, so we can just incorporate the police as part of a little system. Okay. Yared or any one of them? I can speak. Okay, go ahead, Yared. So yeah, definitely to add on what Sam just said, when people hear about taking the money away from police programs, the police budget, and putting it into other departments, that's nothing new. It's not. It sounds crazy when you first hear it, but it's nothing new to fix your budget to allocate to the right areas where it belongs. Like mental health, if you're dealing with someone that has mental health, you don't need any physical force. I mean, it's pretty natural. I think it's the first thing that everyone should think about. But just the fact that this police force has been, the way it's been set up, has been going on for generations, unabated. It's just the fact that it's been set up for so long. That's why it's so hard to change it now. But in order to get to a point where we change our police programs, we need pressure on our government. Like all these protests, all these, like Sam said, going into suburbia and showing the people who live there that might not experience racism or see it, that it exists, really has an immense impact on the eventual goal of making sure that police are doing their job right. So in our own community, if we start from there, if we organize with a local Black Lives Matter group, which they exist on Facebook, they exist in every small, big city, at least in California, as I know. So just being involved in that, going to city hall meetings, applying pressure, asking what needs to be done for change, and making sure that the people who we vote into power are held responsible. Not just when they get into power, but once they're during their whole term is important. And I know life, to be honest, if I can give my personal testimony, life can be busy. Going to work, having a family, doing things on the side, just trying to make sure you're doing well. Sometimes we forget that we have a civic responsibility to keep our voted people accountable for what they're doing. So we must continue to apply pressure, and having like meetings like this where we talk about it and we push it to our community is definitely the first thing we should do. Address it in ourselves and then push it to our community as a whole. Do you want to add something, Hanan? Sure, yeah. I think what Sam and Yared said, I definitely agree with, especially in terms of investing in mental health. I think that can go a long way, and a lot of the issues that we see in the immigrant community, but also like the Black community, is that we don't like to talk about mental health. It's still stigmatized. And so I think if we invest in mental health services and counseling,
for people that need it, and try to break that stigma, it can be a lot easier. Just one example, in Maryland, back in May last month, there was a tragic story of an Eritrean who was killed by police. And it was said that he had a mental health issue. And so I just think, if we had a counselor that went there, or a therapist that showed up to his door instead of a police officer, it would probably end differently for him. And so I think that's really, really important. Also, in terms of like teaching people who don't think that racism still exists, I think there needs to be like education about like how systemically racism in this country has affected and permeated not only on an individual to individual level, but like on a system level as well. And how like the system really wasn't designed to uplift people of color. And we need to create more spaces, more Black teachers in schools, more Black counselors and therapists that look like us and that can speak to our experience. So yeah, and also like I think it's important for systems like government institutions, public health institutions, to invest in the areas where you are finding a lot of immigrant or Black communities, and a lot, especially in the DC area, it's been so gentrified. A lot of these big cities have been gentrified, and so it's pushing Black people outside of their home. And so that causes a lot of issues. It causes issues with like education, the type of education that they're getting. And so that also has effects on their life going forward. And so if we have stronger school systems and, that are equal to all people, I think we can see like a change in people's experiences and their livelihoods. በጣም ተመሳሳይ ነው። ሶስቱም የቀረባችሁትና አንድ ላይ ነው አማርኛ ወደ መተርጎም ሞክረው። ለምን ሁላችሁም ያላችሁት ነገር ቢኖር ሁሉም ያሉት ለፖሊስ የሚወጣው በጀት በተለይሳ እሱ ተቀንሶ ለሜንታል ሄልዝ እና ለመሳሰሉት ጉዳዮች መዋል አለበት ነው። ከሁሉም በላይ ግን ሶስቱም ደጋግማ ያነሱት ነገር ቢኖር አንዳንድ ጊዜ ችግር በሚፈጠርበት ጊዜ መሳሪያ የታጠቀ ፖሊስ መጠራት የሌለባቸው ጊዜያቶች ይበዛሉ። ካውንስለርስ ተጠርተው የሜንታል ሄልዝ ችግር ስለሆነ ያንን መፍታት ይቻላል። ፖሊስና መጥቶ የማይሆን ግድያ በተለይ በምሳሌ አስረድታናለች ሀናን ምን እንደደረሰ ሜንታል ሄልዝ ኢሹ የነበረው ሰው ፖሊስ ተጠርቶ ሰውየው የሞት አደጋ ደርሶበታልና ከፖሊስ እዛ ላይ የሚወጣው ነገር ኢንቨስትመንት ተቀንሶ ወደ ሜንታል ሄልዝ እንዲደረግና ጥሪውም ደግሞ ሁልጊዜ በፖሊስ በኩል ያለውን ችግር ስለምናውቅ በፖሊስና በዜጎቹ በእኛ አይነት ጥቁሮች ላይ የሚደርሰውን ነገር ለመቀነስ በዛ በኩል ትኩረት መደረግ አለበት ነው ያላችሁት ሁላችሁም። እና በተለይ ጆርጅ ፍሎይድን ምሳሌ በማንሳት 20 ብር ትክክለኛ ያልሆነ 20 ብር ተጠቅመሃል በሚል በጣም ተልካሻ በሆነ ምክንያት ፖሊስ ተጠርቶበት ነው እንግዲህ 8 ደቂቃ ከ48 ሰከንድ አንገቱ ላይ ቆመው በሚያሳዝን ሁኔታ ህይወቱ እንዲያልፍ የተደረገውና ሁላችሁም በእውነት ጥሩ ሆነ አገላለጽ ነው ያደረጋችሁት። ምናልባት ጌታቸውና ዳዊት መጨመሩት ከሌለ ሰዓታችን የተጠናቀቀ ነው። ግን እድል ሰጣችኋለሁ ለማጠቃለያ ነጥብ እንድታቀርቡ ጌታቸው። ታንክ ዩ ዘገ እንትን በጣም አፕሪሺየት አደርጋለሁ ይሄን ነገር ኮኦርዲኔት አድርገህ እነኚህ young Ethiopians, the future of this country, the future of Ethiopia, perhaps the future of ESFNA help የሚያደርጉ መጥተው እዚህ openly እንደዚህ አይነትን valuable የሆነ ፖይንት ኦፍ ቪያቸውን ከኛ ጋር ሼር በማድረጋቸው በጣም ነው የማመሰግነው። ሶስታችሁም እንደዚሁ አጋጣሚ መታችሁ እንደዚህ ከልባችሁ ከህርት የወጣ ስሜታችሁን በመግለጻችሁ በጣም ነው የምናመሰግነው። ስኮላርሺፕ ፕሮግራማችን ይቀጥላል። ባይ ዘ ዌይ ግራጁዌት ስኩል ቴሩም ለግራጁዌት ስኩልም እንሰጣለን። ግን አንድ ጊዜ ያሸነፈው ሁለተኛ ጊዜ ፓርቲሲፔት ማድረግ አይቻልም። ግን ለምታውቁት ሌላ ኢትዮጵያዊ ካለ እሱንም ትንሽ ፕሮሞት ብታደርጉት ጥሩ ነው። እና በጣም እኔ I really like to thank this three young with bright future ያላችሁ ኢትዮጵያኖችን እዚህ መጥተው ከኛ ጋር ይሄንን ሼር በማድረጋቸው በጣም ነው የማመሰግነው።
ዳዊት ይሄ መቼም ዳዊት ፕሬዝዳንት የነበረው of course ዳዊት is a lot younger than me ግን እሱ ከኔ በፊት ነው 6 ዓመት ፕሬዝዳንት ነበረ between 2004 and 2003 yeah to 2008 yeah እና በዳዊት ጊዜ ነው ይሄን ስኮላርሺፕ ፕሮግራም በደም ፎርማላይዝ አድርገን ባይሎችን ውስጥ አካተን በጀት አድርገን የጀመርነው ከዛ በፊት አንዳንድ ጊዜ እንሰጥ ነበር ግን ዋናው በስራ ላይ የዋለው በዳዊት ዘመን ነው ዳዊትም ለዚህ ነገር በጣም ብዙ ነገር ኮንትሪቢዩት አድርጓል ቀደም እንዳለውም ደግሞ ስኮላርሺፕ ኤሴ ሲመጣ አንደኛው አንባቢው ዳዊት ነው እና እንዴት ቆንጆ ኤሴዎችን እናነባለን ስለዚህ ለሁላችሁም በጣም ነው ማመሰግነው ዳዊት እንግዲህ ማጠቃለያ but I'm really again but it's heartwarming how creative people are how their perspectives are and not በዛ ላይ ደግሞ እናንተ ወጣቶች መጣችሁ you guys are mentors now I really encourage you guys if you're not mentoring some young person to please do and if you don't have one we can provide you one and not generations እነሱ in the 60s በነበረው civil rights struggle እኛ benefit አድርገናል በተለይ as immigrants ሃናን እንዳለ በታችነት ምናምን የለም ነበረ now Gecho is a nuclear physicist you guys are going to college I'm a data architect Zoga's kids are and we're benefit አድርገናል እና እኛም ደግሞ we have to do our part in our generation we can't just say somebody else is going to do it because I really want to say something about my experience with as president we hire security folks and ይመጡና ሁሉ ጊዜ ወራጫሉ ጌቹ እንዳለው the first couple of days they ሁሉ ጥቁር ሰው so really and it's that sea of humanity and one last thing that I want to share is the security guy the security chief in Los Angeles in 2006 Yared he was so impressed he was an African American gentleman he said all of you guys look royal look at the way you walk all of you guys look like you own this building and that ይሄንን ደግሞ በእውነት ለአያቶቻችን ነው ለገበሬ አያቶቻችን ነፃነት ያወረሱ ሰውየው በአማርኛ ምንድነው ያለው ሰውየው በአማርኛ ያለው ሁላችሁም የንጉስ ቤተሰብ ነው የምትመስሉት ይሄንን ቢልዲንግ ኦን የምታረጉን ትመስላላችሁ አካሄዳችሁ እኛ when we go there we're hugging we're kissing we walk slowly like no care and now bonnet we have a lot to offer and also we've benefited a great deal from the greater civil rights movement and that bonnet thank you guys for coming in short notice sharing your experience Getro has your contact information if you're not mentoring somebody please tell him I can mentor somebody it's as simple as calling on somebody there are a lot of single moms there's a lot of kids that need your they don't need to make the same mistakes that we did and not ይሄንንም ለምታዳምጡ ወጣቶች I really encourage you guys to be mentors በጣም ብዙ ሰዎች ይፈልጋቸዋል there's a lot of people that don't know what to do what kind of math do I want to take what kind of what's my path FAFSA ምንድን ነው everything is last minute in our community and nante if you guys say oh you know what I can take a couple kids and follow up and ይሄን ደግሞ የምትሰሙ ደግሞ በሙሉ if you guys take believe me there's a bunch of people and if you say I don't have anybody please reach out to us and we'll pair you up with other people thank you Zoga በጣም ነው የምናመሰግነው በእውነት ኩራትና ኩራን ይህንን ፕሮግራም በመላው ዓለም ለምትከታተሉ ወገኖች ቀደም ብሎ በተለይ ሳም ሀናና ያሬድ ያነሷቸው ነጥቦች በሚገባ ነው የተከታተል ነው በጣም የሚያከሩ ወጣቶች ናቸው ሁለቱ አንጋፋ እንግዶቼ ደግሞ አቶ ጌታቸው ተስፋዬና አቶ ዳዊት አጎናፍ ሁለቱም የቀድሞ ፕሬዝዳንቶች ነበሩ ጌታቸው በተለይ ድርጅታችን ውጣ ወረድ ውስጥ በነበረበት ሰዓት ጥሩ አመራር በማሳየት አሁን ደረስንበት ደረጃ እንድንደርስ አይነተኛ አስተዋጽኦ ማድረጉ ታሪክ የሚመሰክረው ነው አንተም እንደዚሁ ደግሞ
በጣም ጥሩ ነገሮች ለዚህ ድርጅት ሰርታችኋል። እንደሱ የሚለው በዚህ በፌዴሬሽኑ አካባቢ ያገለገላችሁ ሁሉ ተመልሳችሁ ድርጅቱ እንዳይወድቅ ግልጋሎታችሁ ጊዜ ይቀጥላልና እነ ሳም እነ ሀናና እነ ያሬድ የመሳሰሉት ወጣቶች ተዘጋጅተዋል ለማስተረከብ የሚቻልበት ደረጃ ለማድረስ የእናንተ በዚህ አካባቢ መኖር ትልቅ አስተዋጽኦ አለው። ዛሬም እነዚህን ወጣቶች አስተባብራችሁ አምጥታችሁ ይህን የመሰለ ውይይት እንድናደርግ ስላደረጋችሁ ሁለታችሁንም የቀድሞ ፕሬዝዳንቶች አሁንም አገልጋዮች ከልብ አመሰግናችኋለሁ። ሌሎች ተከታታይ ፕሮግራሞች አሉን። ክቡራትና ክቡራን በሳምንቱ በዚሁ መልክ ነው የምንቀጥለው። ከእናንተ የምንፈልገው ግን ፕሮግራማችንን ብዙ ህብረተሰብ እንዲያዳምጥ የዌብሳይት አድራሻችን ኤስኤፍኤንኤ በሚል ገብታችሁ ፕሮግራሙን ተከታተሉ። እንደገና ደግሞ የዩቲዩባችንን እንደዚሁ ኤስኤፍኤንኤ በሚል በመግባት ሌሎችም ፕሮግራሙን እንዲከታተሉ ሰብስክራይብ፣ ሼር በማድረግ እንድትተባበሩን አደራ እንላለን። ተመሳሳይ ፕሮግራም እንገናኝ። መልካም ጊዜ። የማይበት ቦታ ኳስ ሜዳ ኳስ ሜዳ ኳስ ሜዳ ጨዋታ ያበሻለች። ሌላው ስፖንሰራችን ዋይሊ ቴክሳስ የሚገኘው ትረስት ዴንታል የጥርስ ሐኪም ዶክተር ፍስሐ ገብረ ህይወት ናቸው። ለአዋቂዎችና ህፃናት የጥርስ ህክምና በመስጠት የሚታወቁት ዶክተር ፍስሐ ኢንሹራንስ ስለሌላቸው የክፍያ እቅድ በማውጣት ይተባበራሉ። የጥርስ ህክምና አገልግሎት ለማግኘት ዶክተር ፍስሐ ክሊኒክ 2147020446 2147020446 ይደውሉ። ክቡራትና ክቡራን ፕሮግራማችንን ስለተከታተላችሁ ከልብ እናመሰግናለን። በነገው ዕለት በሴቶች ፕሮግራም ነው የምንገናኘው። ሐሙስ የክብር እንግዶቻችን ጉዳይ፣ አርብ የኢትዮጵያ ቀን፣ ቅዳሜ የመዝጊያው ምሽት ሁሉንም የሚያካትት ልዩ ዝግጅት አለንና የነገ ሰው ይበለን። አብራችሁን ስለቆያችሁ በድጋሚ ከልብ እያመሰገንኩ በዚሁ እንሰናበታለን። ለሰው ልጆች ፍቅር ለሰው ልጆች ሰላም ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ ሰላም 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 ከሰፊው ውቅያኖስ በሚመጣ አየር በሚነፍሰው ነፋስ ያለን መልካም ምኞት ያለን ቀና መንፈስ የሰላም ጥሪያችን መልእክታችን ይድረስ። የተበከለ አየር ጠፍቶ ከላያቸው የዱር አራዊቶች አዋፍ በጎጇቸው ሁሉም በያሉበት በየበኩላቸው የሰላሙ ፋና ይድመቅ ይብራላቸው። በዓለም ይስፈንልን ሰላም። በዓለም ይስፈንልን ሰላም። ሰላም ሰላም ሰላም
እድሜያቸው ጎልብቶና ዳብሮ ወጣት ሽማግሌ የሰው ዘሮች ሁሉ ሰላም ለዓለማችን ይላሉ በሙሉ ዘንባባ ዘንጥፈን እርግቦቹን ለቀን ዘር ቀለም ሳንለይ ጥላቻን አርቀን ለሰው ልጆች ደስታ ለሰው ልጆች ፍቅር ከአጽናፍ እስከ አጽናፍ ለሰላም እንዘምር በዓለም በዓለም ይስፈንልን ሰላም በዓለም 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 ይስፈንልን ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ለሰው ልጆች ፍቅር ለሰው ልጆች ሰላም ለሰው ልጆች ፍቅር ለሰው ልጆች ሰላም ለሰው ልጆች በዓለም ዙሪያ ሁሉ ሰላም ይሁን ምድሩ ሁሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ሰላም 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 በዓለም ዙሪያ ሁሉ ለሰው ዘር በሙሉ ከባህር ከየብሱ ከሰፊው ውቅያኖስ በሚመጣ አየር